pinyde. Marial cam tuenyde amum wɛɛr thöny ŋun ë kën ka yel röt yök. Ka cie tony ya nyin bɛ lɔ thïn jany rɔt. Tonyda yï wɔ, tonyda yï mɔ, ka ye wën cuɔl la jam ye pinyde. Marial cam tuenyde amum wɛɛr thöny ŋun ë kën ka yel röt yök. Ka cie tony ya nyin bɛ lɔ thïn jany rɔt. Wun makër da wadut ka lɔ toy ruin. Tony cï ma wun yen ŋuɛɛt baai, ma wun ca cï lueel wor ëmë bɛ̈n. Cï ma wun jal a tony bɛ̈ɛ̈r, tony biööc dït wɔ la toy ruin. Yeŋ akër nɔm kuɛɛr la toc. Tony da cuɔth de ŋun aye Marial juric, we ya cam tony den ka ma wun ja tony den ë. Yɔŋ mu yeri kë ye ŋur ŋuɛɛt la, ku piɔ̈u ka ma wun ja ke jɔŋ wëŋ, ke jɔŋ wëŋ ëbɛ̈n ë. Ka cie tony en cï wɔ dak, muk piɔ̈u ka ma wun ja ke jɔŋ wëŋ, ke jɔŋ wëŋ ëbɛ̈n ë. Ka cie tony en cï wɔ dak. Gɔri wɔ, tonyda yï mɔ, ka ye wën cuɔl la jam ye pinyde. Marial cam tonyde amun wɛɛr thöny ŋun ë kën ka yen röt yök. Ka cie tony ya nyin bɛ lɔ thïn jany rɔt. Tonyda yï wɔ, tonyda yï mɔ, ka ye wën cuɔl la jam ye pinyde. Marial cam tonyde amun wɛɛr thöny ŋun ë kën ka yen röt yök. Ka cie tony ya nyin bɛ lɔ thïn jany rɔt. Wun makër da wadut ka lɔ toy ruin. Tony cï ma wun yen ŋuɛɛt baai, ma wun ca cï lueel wor ëmë bɛ̈n. Cï ma wun jal a tony bɛ̈ɛ̈r, tony biööc dït wɔ la toy ruin. Yeŋ akër nɔm kuɛɛr la toc. Tony ma cuɔth de ŋun aye Marial juric, we ya cam tony den ka ma wun ja tony den ë. Yɔŋ mu yeri kë ye ŋur ŋuɛɛt la, muk piɔ̈u ka ma wun ja ke jɔŋ wëŋ, ke jɔŋ wëŋ ëbɛ̈n ë. Ka cie tony en cï wɔ dak, muk piɔ̈u ka ma wun ja ke jɔŋ wëŋ, ke jɔŋ wëŋ ëbɛ̈n ë. Ka cie tony en cï wɔ dak, muk piɔ̈u ka ma wun ja ke jɔŋ wëŋ, ke jɔŋ wëŋ ëbɛ̈n ë. Ka cie tony en cï wɔ dak. An Deŋ pɛɛi, pendït ë kɔc ruɛl, cie diɛɛr ke jiëran, ke cï rɔm ku maar aliu thïn. DJ Garaŋ yu bï rɔm gul, bï rɔm, bï rɔm, bï rɔm. Ajaŋ nhiaar awak, nhiaar awak, Ajaŋ ba dɔm bï yo bï jiëŋ daai, dɔm bï jiëŋ daai. Promoter Kidero, Akon Akoi Promotion. Cosmic Production. Ajaŋ piny amiɛɛr guɔu, piny aca miɛɛr kë piɛth ëbɛ̈n ë guiin pïïr diɛi në rin ke kɔc aŋɔ̈ɔ̈r. Awuɛl ë miɔɔr bï dhuëŋ abï cï ke cï thɔ̈r wun në lir ya mɔɔr wun. Ajaŋ piny amiɛɛr guɔu, piny aca miɛɛr kë piɛth ëbɛ̈n ë guiin pïïr diɛi në rin ke biöödït. Awuɛl ë miɔɔr bï dhuëŋ abï cï ke cï thɔ̈r wun në lir ya mɔɔr wun. Ajaŋ piny amiɛɛr guɔu, piny aca miɛɛr kë piɛth ëbɛ̈n ë guiin pïïr diɛi në rin ke kɔc aŋɔ̈ɔ̈r. Awuɛl ë miɔɔr bï dhuëŋ abï cï ke cï thɔ̈r wun në lir ya mɔɔr wun. Acï dhuëëŋ yen ma biöödït diɛi, ma biöödït adï buk, cï lek ë nyïïr ke biöödït. Nyïïr ë lec cï kɔn ë bï nyïïr ma lual cï rɛc jɔ. Ke ka ka acï dhuëëŋ yen ma pɛɛi diɛi, ma biöödït adï buk, cï lek ë nyïïr ke biöödït. Nyïïr ë lec cï kɔn ë bï nyïïr ma lual cï rɛc jɔ. Ke ka ka nyïïr diɛ̈ bï pial cï ke. Tiɛŋ rɔt adöny lunde piɔ̈u. Nyïïr ka nyaŋ ku payas a natural beauty. Anyïïr cï ni ka yɛl, ku thaŋ awën ye thiɛɛk wëyɔ në rapi. Aliu, aliu, yen acï tɔ̈u. Tiɛŋ rɔt adöny de piɔ̈u. Nyïïr ka nyaŋ ku payas a natural beauty. Anyïïr cï ni ka yɛl, ku thaŋ awën ye thiɛɛk wëyɔ në rapi. Aliu, aliu, yen acï tɔ̈u. Aya wel. Nyïïr ke beauty da ye master key, ke ka ye piliö. Aye number one. Nyïïr ke beauty da ye master key, ke ka ye piliö. Aye nyïïr ke bäny. Nyïïr ke beauty da ye master key, ke ka ye piliö. Ka ye dhiëth bäny. Nyïïr ke beauty da ye master key, ke ka ye piliö. Acï pïïr de. Nyïïr ke beauty da ye master key, ke ka ye piliö. Piny amiɛr guɔ̈u, piny aca nhiaar kë piɛth ëbɛ̈n ë guiin pïïr diɛi në rin ke kɔ̈k aŋɔ̈ɔ̈r. Awuɛl ë miɔɔr bï ye dhuëëŋ abï cï ke cï thɔ̈r wun ë lir ya mɔ̈r awun ë thɔ̈n. Aniɛŋ piny amiɛr guɔ̈u, piny aca nhiaar kë piɛth ëbɛ̈n ë guiin pïïr diɛi në rin ke biöödït. Awuɛl ë miɔɔr bï ye dhuëëŋ abï cï ke cï thɔ̈r wun ë lir ya mɔ̈r awun ë thɔ̈n. Aniɛŋ piny amiɛr guɔ̈u, piny aca nhiaar kë piɛth ëbɛ̈n ë guiin pïïr diɛi në rin ke kɔ̈k aŋɔ̈ɔ̈r. Awuɛl ë miɔɔr bï ye dhuëëŋ abï cï ke cï thɔ̈r wun ë lir ya mɔ̈r awun ë thɔ̈n. Acï dhuëëŋ yen Mabiöör diɛi, Mabiöör adï wubuk, cï lek ë nyïïr ke biöödït. Nyïïr ë lec cï kɔn ë bï nyïïr Malual cï rɔt jɔ. Acï dhuëëŋ yen Mapɛ̈ɛ̈i diɛi, Mabiöör adï wubuk, cï lek ë nyïïr ke biöödït. Nyïïr ë lec cï kɔn ë bï nyïïr Malual cï rɔt jɔ. Ke ka ta nyɔɔt ya bï pial cï ke. Tiɛŋ rɔt aduny dun de piɔ̈u. Nyïïr ka nyaŋ ku pa ya the natural beauty. Anyïïr cï ni ja yɛl. Ka thaŋ awën ye thiɛɛr we yo në rapi. Aliu aliu, yen acï tɔ̈. Tiɛŋ rɔt aduny de piɔ̈u. Nyïïr ka nyaŋ ku pa ya the natural beauty. Anyïïr cï ni ja yɛl. Ka thaŋ awën ye thiɛɛr we yo në rapi. Aliu aliu, yen acï tɔ̈. Aya wel. Nyïïr ke beauty da ye master key ke ka ye pïïr. Aye number one. Nyïïr ke beauty da ye master key ke ka ye pïïr. Aye nyïïr ke bäny. Nyïïr ke beauty da ye master key ke ka ye pïïr. Ku ka ye dhiëth bäny. Nyïïr ke beauty da ye master key ke ka ye pïïr. Acï pïïr de. Nyïïr ke beauty da ye master key ke ka ye pïïr. Raan nɔŋ ke diɛɛrke, ee legend Gäräŋ Col Bul, Gäräŋ Nyɛi Mal, Thiai Riny, Ayɔŋ de ke Kuc, Majumɔ, Loi Bor. Camariadi go ca yɛn ee. Kuya ca yɛn ee. Ye raan ayök kë ba cin kony akuɔi puɔ̈u. Ca yen ee. Ye raan ayök kë ba cin kony akuɔi puɔ̈u. Col. Awurë Macol tɔ̈ Mawun Col. Onyë kuï ë ke le tɔ̈ Mawun Dikin. Piny athun dɔm ë lɔ yen në nyïïth thiäŋ në wuɔ̈r kɔ̈k yiic. Piny ya të jɔ piny cïn weŋ. Piny athun dɔm ë lɔ yen në nyïïth thiäŋ në wuɔ̈r kɔ̈k yiic. Piny ya të jɔ piny cïn weŋ. An kai ku rɔt cï rɔt liu wek. An kai ku rɔt cï rɔt liu wek. Piny athun dɔm ë lɔ yen në nyïïth thiäŋ në wuɔ̈r kɔ̈k yiic. Piny ya të jɔ piny cïn weŋ. Piny athun dɔm ë lɔ yen në nyïïth thiäŋ në wuɔ̈r kɔ̈k yiic. Piny ya të jɔ piny cïn weŋ. An kai ku rɔt cï rɔt liu wek. An kai ku rɔt cï rɔt liu wek. Ë jɔl wun jɔ cie muɔny aba juël. Acï lun ë thek dɛ̈ ku lun aa ya budë, budë cï lun aa tïr ma kuiir lun gɔu mur juëc. Mur juëc raan aa cuɔŋ wään nhiaar. Të jur wun jɔ cie muɔny aba juël. Acï lun ë thek dɛ̈ ku lun aa ya budë, budë cï lun aa tïr ma kuiir lun gɔu mur juëc. Mur juëc raan aa cuɔŋ wään nhiaar. Yany thon deŋ acuŋ de ku bä rɔt jɔ tuŋ jai rɔt yen. Yany ma jik la luth ku tuɔɔk, lur ma juŋ mɔ thiai, wa tim wëër. La luth ku tuɔɔk, lur ma juŋ mɔ thiai, wa tim wëër. La luth ku tuɔɔk, lur ma juŋ mɔ thiai, wa tim wëër. Ë jur wun jɔ cie muɔny aba juël. Acï lun ë thek dɛ̈ ku lun aa ya budë, budë cï lun aa tïr ma kuiir lun gɔu mur juëc. Mur juëc raan aa cuɔŋ wään nhiaar. Të jur wun jɔ cie muɔny aba juël. Acï lun ë thek dɛ̈ ku lun aa ya budë, budë cï lun aa tïr ma kuiir lun gɔu mur juëc. Mur juëc raan aa cuɔŋ wään nhiaar. Yany thon deŋ acuŋ de ku bä rɔt jɔ tuŋ jai rɔt yen. Yany ma jik la luth ku tuɔɔk, lur ma juŋ mɔ thiai, wa tim wëër. La luth ku tuɔɔk, lur ma juŋ mɔ thiai, wa tim wëër. La luth ku tuɔɔk, lur ma juŋ mɔ thiai, wa tim wëër. Kuna ku wëër ë jur tɔ̈ ke piny nɔŋ aguɔ̈ɔ̈r. Kuna ku wëër ë jur käl jök. Ba bɛ yen MC, Isaiah Lit Payam. Wek kɔc cï guiir, ye mɛn kä we cak bɛ muɔ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. So we yuk ke loor, we yuk ke lui welcome arëtic cän bäk bɛ riit tën ke we lääu, ku bäk riit ke we mit piɔ̈th. So ɛn ke kɔc MC ye köölë, ku rin cä ɛn cɔl Akir Bul Akei, ɛn Adhiɔ̈k ɛn Marajuk. So adï ɛn cï rɔt wä arëtic, but aŋoot. Dama bï a rɔt wä arëtic, ba luel ɛn man kë tɔ̈ aŋoot akïn guɔ cök. So, ai wɔ bï lui ye köölë, ku we yuk ke lɔ̈ŋ bäk riir në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee kënë miɛt piɔ̈u yen bï wok ye köölë, kɔɔr buku diɛɛr ku buku riir ke wo mit piɔ̈th. Dama diɛ̈ bï bɛ̈n an, ba den we cak leec, shukran. Shukran, ca leec. Adeŋ kɔc ëbɛ̈n, kɔc kuɔn thiek yiic. Tɔ̈ kɛn wook ye köölë. Ajɔ Kuɔl Madiŋ rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n kɛn wook. Yïn mama Ajɔ Kuɔl, yïn ca loor, ku yïn ca leec në bɛ̈ndu. Kɔc ke Nhialic atɔ̈ tɛ̈n, abun, we ca kek loor, we ca kek leec në bɛ̈ndu. Wɔ deŋ mama Luɛl tënäär, man Ajäŋ Diŋ Ajäŋ, Jäŋ Malaŋdït. Yïn ca loor, ku Wac Akuany Bul atɔ̈ tɛ̈n, ku jɔl a dhil bɛ̈n koor, ku bäny Ajiɛth Bul, ku Kuir Ajiɛth, we ca kek loor cäk bɛ̈n. Diɔ̈ɔ̈r ë wut Biöör dït, we ca kek leec, we ca kek muɔ̈ɔ̈th të tɔ̈ wek thïn. Ye ya wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r kenë ruɛ̈ike, we ca kek loor wedhie, we ca kek muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ba bɛ̈n Zion, de Wulis Payam, ke yen pathur wën määth dan acuɔɔth, amit piɔ̈u arëët në bɛ̈n cï we bɛ̈n. Raan tɔ̈ tueŋ, ee mamada, yen cï wɔ dhiëëth nyan piɛth cït Adut. Yen acï bɛ̈n, abɔ̈ piny ë Juba wään, yen atɔ̈u tënë wɔ yiic, but acie ɣɛn bɛ nyuɔɔth, ee luɔɔr en ka luɔɔr ɛn en. Yïn mama, yïn ca loor, ku yïn ca leec, ba rëër kenë wɔɔk, ku miɛt apiɔ̈u, buk Nhialic la thiëc wodhie, yen Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Now, an bï gɔl wɛ̈t Nhialic, abuk abï bɛ̈n, bï lɔ̈ŋ bï lieu thok, ku buk jɔ gɔl ë wɛ̈tdan bï wo. Abun abä bɛ̈n. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wɔ bï lɔ liu, ku buk lɔ̈ŋ, buk Nhialic cɔɔl në wɔ yiic. Läŋku, Nhialic cï lɔ̈ŋda, lë cɔɔl ë të lɔ̈ŋ yïn. Wɔ yï lec Nhialic pïïr, në kë looi yïn Yakoba Dara. Ee luɔidun ye kööl yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, yen ka cï wo tɔ̈u në miɛt piööc. Guiir cït kënë yïn Bɛ̈nydït, acuk ku lëu luɔi ke wɔ ye kɔc. Ee kë ca lueel yïn, yïn Bɛ̈nydït, yen ke alɛɛc lɔ wɔɔk, ku yen ke miɛt ë piɔ̈nda. Na ca jam, ku yïn Abraɣam, lɔl piny nɔm, ku ba kut ba cï liɛɛt ë baar. Ba Abraɣam kɔc ke dhiëëth, ku bï ke aa kuan tɔ̈ agut ëköölë. Ke yen ka cï wo guiir, le ye ɣɔ̈l yiic Nhialic na thiɛɛi. Në ye man yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ke wɔ cɔl yïn wodhie, ɛn man cöt ë röl dït, wɔ wutku në kepiɔ̈ɔ̈th. Wɔ cɔl yïn Nhialic në rem, ba bɛ̈n wɔ ciɛl yï Yakoba da. Buku luɔi ca juëër wɔ ke buku gɔl yïn. Gɔ̈kku thök yïn Bɛ̈nydït, ku ka ŋäthku kɔc tɔ̈ kueer ya bï wɔ deer në kɔnydu nhial. Käŋ kedhie acuk ke kal yï cin, ku yïn buku dhuɔ̈k lɛɛc, të cïn piɔ̈ndu nyuɔ̈th wɔɔk. Kënë agɔlku në rinku, ku ka buku thöl në rinku. Riɛɛrdu ku lɔ jik, kääc de yïn piɔ̈u, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Ayen, abuna yïn ca leec, mama dun dɔr de, lɔ̈ŋ piɛth ca yen wɔɔk. Kë tɔ̈u, wɔ bï gɔl. Raan bï jam la lieu thok ku baŋ wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ë mama luɛɛl tënë, ë man Ajäŋ, Jäŋ Ezekiel, Diŋ Ajäŋ Malaŋdït. Abï bɛ̈n, yen ka bï këda lieu thok, ku wɔ lɛ̈k ke yen ë kut wɔ nhïïm në ye köölë. Ë tiŋdït ë wut Biöödït, acuku yiën en ke ye nyinde. Mama Luɛɛl, you are welcome. Thank you. Athiɛɛn arëët pïïr. Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, ku jɔl a Tuic ëbɛ̈n, ku Bor ëbɛ̈n, ku Duk, ku jɔl a kɔc ëbɛ̈n ɣökɔ̈ɔ̈r. Ku aca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. The high table here. Ku aca ke welcome. Wek märkë, ku aca ke lor ëtɛ̈ɛ̈n në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nyïïr akäckä, ku jɔl a diäär mɔckä, ku mïthkä. Ku aca ke lor ya në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Rinkiɛ, an jɔl Rebecca Luɛɛl Martin Kilar. An aciëc panda Yirol, ku ɛn an atiŋ Abiöödït. Kɔŋɔ̈ɔ̈r Payam. Kënë, në të cïn ya thiaak thïn. So Bahr el Ghazal ëbɛ̈n, aye kɔc ke dhiëëth ɣa. Ku Bor ëbɛ̈n, aku cïn Nuɛɛrde, ku Murlede, aye paandiɛ̈ kakë. Ɛn acï puɔ̈u miɛt cän ba kɔc në wenhïïm de kööl, ku ba we lor. Na ye baai tutuuc wek aa lor ku ke baai panda. Wut Biöödït, yen lor wek. Ku kan ëmɛn acï cɛn baai tënɔŋ ɣok. So wek acuk ke lor baai Biöödït në ëkööl. Kë loi ku ëkööl, ee kë cɔl baby shower. Baby shower, taban aya, thɛɛr ɣɔn të nɔŋ en tiŋ cï thiaak ku yï bï kaai, ke lɔ̈ŋ aye looi ya baai. Ku mɛn acï a jɔt në hall, ku jɔl kɔc bïk bän kedhie. Yen ee looi ka, acan nyïn ke diäk ë pïïr ë raan. Aya muhim. Go ya kööl ë dhiëëth raan, ëkööl cie kec arëët. Ku kööl bï raan bɛ dhiëëth, ëkööl ë ya kööl cie kec arëët ë jiɛɛr. Ku jɔl a kööl jiɛɛr raan ë piny nɔm. Ka ke nïn ya ke pïïr raan, aye ke celebrated. So, ɣok acï puɔ̈u miɛt në bän cï wek bɛ̈n, wek aca ke lor, feel free. Kënë ë baby shower de tiɛŋ ë Dan Acuɔɔth, yen acɔl Adut, Adut Madɛŋ Abul. Ku yen ë nyan Alith Payam, ku nyan Awut Athiɔɔk, ku jɔl a Bɛ̈k. Ë nyanden ë kënë. Ku ba lɛ̈k den, ya. Ba lɛ̈k den aya Athiɔɔk, ku awunë, or kɔc ke dhiëthden, ke ka ye, aya deth, aya. Ba lɛ̈k den, ke ka ya deth, ku ba wunë, ke ka ya Athiɔɔk. Ku raan cɔl Deŋ Acuɔɔth, dawa, Dan Acuɔɔth, acuk na rɔk. Yen ë raan Awut Biöödït, Anyaŋ. Ba lɛ̈k den ya, aye kɔc cɔl, kɔc ë Duk. So wek kɔc ë Duk, wek acuk ke lor ëtɛ̈ɛ̈n, aye lueel ë näär bäny juëc tök. Ku na ye näär bäny juëc tök, ke pan kënë pan nyan kucduɔn. Ku acï wek ɣööt, wek acuk ke lor bäk bɛ̈n thïn. Wën ë duɔn wään, wek pan nɛ̈ɛ̈da, nɔŋ Alith Payam, ka cuk ke lor ëbɛ̈n. Ɣɛn acïn këdït ba lueel, ë luɔr ɛn cän we lor baai tɛ̈n. Acän bɛ̈n duɔn athiɛk yic na ɣööt yɛn. Na kɛn ke bɛ̈n, ke tɛ̈n acïn bï dhɛ̈m ɣɔc nyïïn, cïmën cän dhɛ̈m. So, thank you for coming. You made it a colorful evening for all of us. Thank you so much and enjoy. Adut, yïn cuk lor, rin ke wun ku wä ku jam la jek. Yïn bï guɔ pial. Yïn bï mam ke biö pei kɔn. Kënë, ai ke ɣai kɔc ku bän. Ai pan aduɔm, ku ai pa wuur, ku ai paandu. Kɔkë. Ku saa cït kënë acï kɔc bï ya cï tëëk thïn. Raan ëbɛ̈n acï kaŋ ciɛ̈t ëmënduön, lakin acïn Nhialic cï akon. Yen tääu Nhialic nyïïr piɔ̈u, ku ë lɔ̈ŋ, Nhialic abï cɔk atek yiic, ke yï puɔl kɔ̈k. Ku saa cït kënë wek mɛnhdiɛ̈, ɛn ë saa, ë raan ë nyic, raan nɔŋ ɛn, kɔc nhiaar ɛn cïmën cï wek bɛ̈n. Aye lueel, jɔt aa tuany ku ba raan diɛ̈ ba nyic. Ku yen dhiëc acï tuany miɛt. Ku ke ŋa cä ke bɛ̈n ëmɛn, ke yen acï puɔ̈u miɛt. Ku ɣok acï puɔ̈u miɛt wadhia, ë bɛ̈n cï wek bɛ̈n. Ɛn acï puɔ̈u miɛt, kɔn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n acïn këdït ba lueel, ë den ke wun ku wä ku jɔl ë lɛc. Ɛn wun mïthkiɛ̈, an cï ŋa maar wun mïthkiɛ̈, ë cɔl Bishop Ezekiel Diŋ Ajak. Ënë wun mïthkiɛ̈ kënë. Ë mony Gɔŋ Payam Biöödït. Shukran, mama. Microphone aba yiën my co-MC, ku bï bɛ bɛ̈n bï cuut side. Tiɛɛl Nhialic pïïr. So, wɔ lɔ tueŋ apiɛth ku ɛn acï jɔl a dhuk tënë londa. So, wɔ cï röt leec arëtic, ku akɔɔr buk dhamanda akɔɔr buk jɔ tïŋ apiɛth. Cause kënë bï wɔ tënë, ee kë ye cɔl miɛt piɔ̈u, akɔɔr buk dït ëbën ke wɔ lääu, cän cï piɔ̈u miɛt yïn raan, yïn dït apiɛth. But na cɔk jam cä dït, ka ŋiɛc wɔ, ku cuk kë kɔɔr buk cän buk bɛ looi tënë, cuk bɛ looi. So, ke abï la tueŋ, ke raan ba cɔɔl tënë, ee tiŋ wut Marajuk. DJ. Ee rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen an cï thëny de abur. Aca muɔ̈th yen rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ani kamaan ëbën cï bɛ̈n ɣän wääc, we ca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kamaan aca gɔl ku kɔ̈k, we ca ke muɔ̈th wut Biöördït. We ca ke muɔ̈th bï bɛ̈n wut Anyaŋ. We ca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen aca thiɔ̈k, wa bï aya. We ca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen kë abï kɔn jam, ee ke rinkï kek abän ke gɔl. Ɛn acɔl ayen Agiëu Rɛɛr, an Athiɔ̈ɔ̈k Pakuei, dhiën cɔl paan Ajaŋ Rɛɛr. Na bɛ̈n të kääc an tënë ye köölë, ee an man Akeny Bun Kiir Aguer, ka rin kääc an keek tënë. Mamada, abï wään akun Juba, ku ke wään nɔ̈k, en ë bï en. Mamada, ë cɔl Riɛŋ Ajiëŋ Aleer, acï bɛ̈n, man Athɔ̈u Gäräŋ Aŋör, Gäräŋ Mayɛɛr Kol. Mamada awuur ë cɔl man Aŋör, në Deŋ de Bun. Ee ke kɔc ke we ye kɔc guiir ëbën, ee alë bäk ke kɔc ke kerou, abäk ke kɔn tïŋ, ku ba jɔl an jam bï, ke we kɔc cï guiir, ke we paan Adut. Yïn mama Awur ku mama Riɛɛk, we bï röt jɔt, ku bäk kamaan bäk ke wet. Ade kamaan, ka kuan cï bɛ̈n man thiɔ̈k tënë. Wek ca ke loor, Deŋ ë man Amɔ̈ɔ̈r ma yen ŋɔ̈ɔ̈k, ke kɔc cath kenë yïn. Wek ca ke loor në rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen ke we ye kɔc ë guiir, ke jamda bï ya kuur. Ee kë cï guiir tënë ye köölë, ee kë ye cɔc nɔm, ee kë ke bï. Kɔc ë bɛ̈n tëtï, abäk luɛɛl rin, ku bïk we wek. Kɔc ke bän ë den Adut. Man Awun ë Deŋ ë Kuer Col, ku man Awaŋ ë Majur Arab. Ai kɔ̈k ke en Adut, awe wet, we bï röt jɔt, bäk kamaan, bäk ke wet. Kɔc ke rɔt bï nak ecök, man Apan Aguën Col, man Col Deŋ Anyaŋ, man Acol Aguëi, man Apan Akï Manyuɔ̈n, man dï, de Daŋöŋ Deŋ. Kɔc wek kamaan, man Awun, ee yen wek kamaan, ee yen man ë. Ku dhiau acie këde ke yen näk yen. Na ca jam man ë piny rut anɛ̈k acïn raan bï makarapon yen ë bɛ̈n dɔm. Lëk ya jɔc ajam, jam dhiau acie dɔm thok. Ee yen abï këdï tïŋ ee dhiau jam. Ku raan ë jam ë kë bï raan de riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u aye dɔc ŋic. Ke wek ye wut Biöördït, ku ya wut Anyaŋ. Ee kë bä lɛ̈k wek në ëköölë, wek cak lek Adut ë Deŋ, athiak cï bä kuën ɛn, ke wo tɔ̈u në Kenya, në ye köölë, baby shower de ku loi. Yen ee wo bɛ̈n wodhie, buku bɛ̈n mat ënɔ̈k në week. Adut ë Deŋ ku rɛc cɔt, Deŋ ë Bun Deŋ. Ke wek wut Kaŋɔ̈ɔ̈r, wek Deŋ ë paan Alɛ̈k, në weyiic ë paan ë cɔ̈t tik, wek Deŋ ë paan Abäny, ke yen ë paande, Adut ë Deŋ. Adun, ka Adun Deŋ, abï paande, abï a cɔl paan Adun Deŋ. Në wei yiic ke wei wut bï dït, ke paan Adun Deŋ. Abï a cɔɔl ë thɛɛr kɔ̈k ke paan Adun Deŋ. Ee thiëŋ ayum në wɔ piɔ̈ɔ̈th, ke woi wun nit, ke wun Adhiɔ̈ɔ̈k, ke wun röt diɔ̈ɔ̈k, në bɛ̈n man ajök, cäŋ piath athiëëk, ku athiɛɛi të ayök thïn, na riëëu röt në thiëëkic, abï thök. Ke kënë athiɛɛi, të na nyan cäk gam, në ye göörnë. Adun, abun ye piŋ ë miäk tï, ka cï dhiëth. Acï bï thiaak kɔc aka cï käc, abï lueel aka cï dhiëth. An cï bɛ̈ɛ̈r arëët, ke wek kamaan, ke wek cak loor abï cï kɔc kën bɛ̈n, në dhaman dɛ̈t anë baden. Ku den cän cäk bɛ yiën kamaan kɔ̈k ke ke kɔc dït, Adut ee nyan paandït. Kɔc mär kɔ̈k wɔ yic tën, ë mama Riäk. Ë mama Riäk, mama Wur. Mama Wur, ee nyan Papiɔ̈u, ee nyan thik, awun ë Kuɔl Col. Panɛ̈ɛ̈n, Adhiɔ̈ɔ̈k, paan Adöör Col, paan Anap. Në wun acɔl Abun Deŋ, panɛ̈ɛ̈n, Ayuään, röt diɔ̈ɔ̈k, paan ë David. Ciëëŋdan ë Mathayo, ë tɔŋ mïth thii tɔ̈ në wakɔ̈thkë, acï kuany bei në wël piɛth cï Luk cï theek ke gɔ̈ɔ̈r. Luk 1, apamde ë 118. Ku ciëër aba ja gɔl në 46, ku lɔ kɔ̈ɔ̈c ë 50. Yen wɛ̈t Bɛ̈nydït ajam. Go Meri ket, ye piɔ̈ndiɛ̈ ye Bɛ̈nydït leec, ku tiëpdiɛ̈ acän piɔ̈u miɛt në Nhialic bï lɔ̈ŋdiɛ̈. Nhialic adaai piny në nyan awunden ŋɔ̈ŋ guɔ̈p, ŋämkï run kedhie, riëëc kedhie, abï aa jam ye cï ɣa thieei në Nhialic. Du lɔ̈ŋ ril, ee kënë looi ënɔŋ ɛn, ku rinke aa la jëk. Kɛ̈nyden ë piɔ̈u ee tɔ̈ në kuat ë kuat, ee tɔ̈ në kuat ë kɔc ë riëëu. Cïn acï kɔc rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen aba ja yiën duëër ku bï ja waaric. Yen wɔ bï röt jɔt wodhie, nɔŋ din buk ket. Bible loor. Jam acïn riɛl ë Yakoba DJ. Riɛl ë Yakoba. Riɛl ë Yakoba, ë bur nyan cï dhiëëth piny. Ee yen Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yeku amin gam. Yɛn woi Kërthianoi wedhie. Rin ke Wun ku Wä, Jɔŋdït Lajik. We cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yɛn bï thiak de yï diɛɛr kënë. Ee yek Kërthianoi. Ku Nhialicda kan kɛ̈ɛ̈k. Buku piɔ̈ɔ̈th miɛt. Buku du cieŋ nyic, man ake lɔŋ ajuɛɛr. Athiɛɛk arëët, të guiir duni. Ku Nhialic bɛ̈n leec, man ake lɔŋ ajuɛɛr. Juɛɛr yen dhiac, juɛɛr yen dhïc, juɛɛr yen kɔc pïïr, abï raan bɛ raan bï bɛ dɛ kɔcke. Ee lɛc, të ye man thëënë, ke Nhialic ka buk bɛ̈n bɔ̈ alɛɛc. Luɔi piɛth abï juiir. Këde rɛ̈u wët Nhialic leec, rin cän jɔt Rebeka yen, jɔt Rebeka yen Bol, ka ye rin cän. Ajuɛɛr de ka lueel ke kedhie, abï jɔ lɔ tïŋ wɛ̈t de Nhialic, yen ka kɔn bï piŋ, ke wo jam cɔk kääc, wɛ̈t de Nhialic kan tïŋ, abï jɔ lɔ diɛt, abï piɔ̈u miɛt ë jam, abï jɔ lɔ luui kedhie. Nhialic, yen ka kɔn bï dhuɔ̈k dai. Jiɛɛm wɔ thïn, ye kuɔ̈në, ku Nhialic bɛ̈n leec. Bɛ̈n Nhialic alɔŋ ajuɛɛr. Ke nyan käida, man yen adut, nyan käida cath kenë yen. Thiëk arëët rëër rëër ke tïŋ. Aye miäk në ye thaar, wo bï ya lɛɛc tuk ke kɔc ke ŋuan. Amen. Ee rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Abï ya kɔc ke ŋuan, wo lec Nhialic në keek. Ku Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ë kɔc kuɔn acuk bɛ̈n kan yï cin, ë ke kë bï wɔ. Baibol acï ciir apiɛth. Baibol cï ciir ëbɛ̈n, ku jiɛɛm en, ë cɔl ŋäth nɔŋ yic athiɛɛi. Ŋäth nɔŋ yic athiɛɛi. Wo ŋäth athiɛɛi, luɔi bï Nhialic looi, bï wo piɔ̈ɔ̈th miɛt wedhie. Guum de Luk, raan cï jam thïn, raan cɔl Meri. Meri ë piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku Nhialic de jal leec. Nhialic de jɔl lɛc lɔ. Jɔl lueel, go Meri ket. Ku jɔl jam ë piɔ̈ndiɛ̈ ë Nhialic leec. Ku jɔl jam ë dupiöŋ ril ë këde looi në ɣɛn. Daai piny ë nyan awundɛn nɔm guöp. Ku duëër ë Nhialic ke tök këde kuan ë kɔc ye riëëu. Kuan de kɔc ë Nhialic riëëu, yen ke wɛ̈t de Nhialic yiic. Man adï ke wɛ̈t de Nhialic, yen ke yiic. Wɛ̈t de Nhialic yen ee pïïr, wɛ̈t de Nhialic yen ee wek kɔc muk. Në ye mɛɛn, wɛ̈t Bɛ̈nydït cuk leec, cït wo wä nïm bɛ̈n ciëën, ku tɔ̈ bɛ̈n bei thïn. Na jɔ adït nhial, ku wɛ̈t kënë abï jal looi. Ɣɛn abï jal tïŋ le nɔm rou, ye la lɛɛc de meth. Ku lɛɛc de dhïc cï Nhialic raan kony, lɛɛc de miɛt de thiɔ̈u ëbën abï jam mat yic nhial. Ku jɔ looi kë wärkë. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë käu wek käu thiekic. Wo Nhialic bɛ̈n dït, bɛ̈n kɔc ë dom, bɛ̈n ku Bɛ̈nydït, yïn cuk leec, ku jɔ luɔi bï looi. Yen ke lɛc ku bɛ̈n duɔ̈k ke Nhialic ke tök kënë kuan de kuan ë ye riëëu. Yen ke cït ë lomda. Lɔ piny ë ŋic Nhialic ke tɔ̈u kënë kuan de kuan ë ye riëëu. Nhialic ee riëëu, yen ka ye kɔc luɔi. Ee riëëu cï wek Nhialic riëëu ëmɛn thëën, abë luɔi cï ye dac jiɛɛde abï looi. Cï bä tɔ̈u ke tɛ̈ɛ̈n, mat ku pɛɛi, ku cï ku pɛɛi mat, ago bï la piɛth ku thurë wek ku miëër ku piɔ̈ɔ̈th wedhie. Amen. Cän bï riëëude, riëëu cï Nhialic riëëu, nɔŋ acuɛɛrde ye gam, abï Nhialic ku duut ku bï piɛth. Yen wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, wën Bɛ̈nydït bɛ̈n leec, ku bï jɔl a juɛɛrde bï an thiɔ̈u, ɣɛn bï jɔ diɛt, ɣɛn bï jɔ jam. Wɛ̈t de Nhialic yen ke cɔk ku tïŋ, yïn wɔ wä lïŋ, ye kë ye jɔt ŋäth, ŋäth, ŋäth anɔŋ yic nhiëër ë këpiɛth. Ŋäth ayen piɔ̈n ayum ë thaa ciɛt bɛ̈n ë kë ŋäth. Wëu la kë ŋäth kë bï Nhialic kuɔny wɔ, kän ë wɛ̈t de Nhialic. Ku leec. Shukran, abun cï leec. Bible de thäk kuɛny wɔ, ë Mathayo. An cï piɔ̈u ayum. Ë lɔ̈ŋ cï bä ku ca le lueel, ka bï lɛ̈k yen dääu, atɔ̈ kueer yiic. Mɛn ka cï cop. Acol cï gak, Deŋ Malual, man Amɔ̈ɔ̈r, ma yen Ŋɔ̈ɔ̈r, yïn a loor. Mama yen Ayiɛɛi, yïn ca loor ëyadäŋ. Cän nɔm maar wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i ka dut atɔ̈u tɛ̈n. Abï röt jɔt ku ka bï dɛŋ nyinden baden. Ku apiɛth bïk röt jɔt kedhie, ku abï röt jɔ bɛ̈n lueel ëlë të deŋ ë raanden jam. Wɛ̈t ke ŋuɔ̈t ë ken, ku yak wɛ̈t ke wut dït dït, ku yak kɔn ŋɔ̈u, yak röt ku bäk kɔc wek. Cuk rɔt nyuɔɔc ke piny, wek ca ke leec në bɛ̈ndu, bäk bɛ̈n mat kenë wɔɔk ë lɔ̈ŋ, kenë tiŋ wän mäthkun. Yäär Manyuɔn, Manyuɔn Mayen, yïn ca loor, Nhialic kenë yïn. Yen wek kɔc kuɔ, wo bï lɔ biic, we diäär, mïthik abï tääu, wo bï plan tök acï bɛ̈n, wo ka den plan ke diäk cuk wek cɔɔl, wo den Akor ë Giu, atɔ̈ kueer yiic ka bï bɛ̈n. Koi koi, aŋoot wei. Wo den Deŋ Maŋuak, abï bɛ̈n ë adäŋ atɔ̈ kueer yiic. Palan cï bɛ̈n ëmɛnë, Alɛŋ Mabiöör Kërɛn. Queen of Boys. We diäär, dï guɔ lɛ̈u buk loor ë kööl thiëëk kë cïn ë keek. So wo bï lɔ biic, buk lɔ bɛ̈ny. DJ, gääu dït buk lɔ biic. Thiin ba lueel athiɛɛi, ba yïn piŋ wën de wën. Adut Nhialic abï tei ke riɛɛde. Na ba juöör dhiëëth ke këda. Ca nyawëi dhiëëth ke këda. Nyawëi dhok Jiëëŋ ë nyan wut. Wɔ yï Jiëëŋ, dhok nööm can wɔ yï Jiëëŋ raan. Wɔ yï röt thiaak. Amanɛɛnë, rin ka kakë. Kë kaar ba lueel ke piɛth arëët. Madam Nyawëi, bï Nhialic abï kuöl. Tiŋde, bï dhil. Ama ke cï piŋ, wɔ bï jɔ bɛ̈n päu, të cïn ye bɛ̈n lɛ̈k wɔ ka cɔl Deŋ Diŋ jɔku lɔ. Wën acɔl ë cï jam kënë ɣɛn. Kɔ̈k nïn ke ajam kënë ɣɛn, ku ɣɛn jam ke ya du. Ye kë gam an, yïn acɔl, yïn ca leec ë cöt cïn acɔl, ku tɛ̈k däŋ bï kɔc du bïk bɛ̈n ë la, an cï rɔt guɔ pɛth yïn, anɔŋ nyïn tɔ̈ tënë. Na lek cïn kɔc ë lek en aban ke jɔ lueel, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yïn ca leec, wëi piɛth cä ke lɛ̈k wook, ku cä ke lɛ̈k adut. Yen kë bï rɔt looi man, ë kɔc ke ka bä ke nyuɔ̈th week tɛ̈n, na ye raan jam an, ke bï ya ŋic ye ŋa lëu wɛ̈t. Adut Deŋ Bul. Bä rɔt jɔt amääth. Yen ke tiŋ Honorable Dan Atum Arɔk. Ë muɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ë muɔny Biöödït, ë muɔny Anyaŋ. Adut, bä nyuc piny. Ye ke raan de baby shower ye köölë. Raan thiääk kënë yen, nyan thiin kënë rɛ̈ɛ̈r kënë yen, abï rɔt jɔt. Ba lueel yadäŋ. Raan ë cɔl Nyankiir Deŋ Yuɔl, Yol Adeer. Ë nyan Duk Flower Girl. Yen, ë tiŋ ë wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r yadäŋ. Ë tiŋ ë wut Padɔ̈ɔ̈r. Ë tiŋ Engineer Manyaŋ Deŋ Diŋ. Yen ke yen kënë. Nyankiir bä nyuc. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Acï thöny de kɔc dït aca mɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Acï kɔc cï bɛ̈n ë kööl, ka ca ke door në rin ke Aŋun, Aŋun Kuer, amit piɔ̈u në yen. Wo cï bɛ̈n ɣɔn ë man agut, gäl yen ya, ɛn amit piɔ̈u arëët. Ye köölë, ka cïn kë gɛ̈k bï ya lueel, ee athiɛɛi yen ka bïïku. Acan kë cɔl bï aca, ee miɛt piɔ̈u. Bï nyanda, nyandït bï dhiëth apiɛth, ë miɛt piɔ̈u. Ku kan Nhialic, can Nhialic yen ke këriëëc wïïr, can ee këpiɛth. Ee amiɛt piɔ̈u bï tiŋde abï piɔ̈u miɛt, cïn këdäŋ de looi. Në köölë, ke amit piɔ̈u arëët. Ala piɔ̈u yuk, acïn kë gɛ̈k ba lueel, amit piɔ̈u, yɔ̈k dut, abï dhiëth në pial ë guɔ̈p, kɔc cï bï piŋ kɔ̈u. Abï dhiëth apiɛth, ka bï lip piŋ kɔ̈u man alë ka cï dhiëth, acï bï bɛ lueel arëët. Ɛn amit piɔ̈u arëët, acï wut kɔŋ amɔ̈ɔ̈th, ë rin ke Wun ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Yïn cuk leec arëët cän cä dhamanda cä tek. So, aye lueel yïn adut, bɛ̈i ka dhie ke lueel ke diäk aliu. So, dukë tɛ̈ɛ̈u yïnɔm. Ee, wo cï da cuk leec, nyin bä lɛ̈k den adut. Ɣɛn abï cuut ëmɛnë. Raan bï bɛ̈n ëmɛnë, ee laar ke thar. Laar ke thar. Ee man, ajuɔ̈ɔ̈th. Acï Marɔŋ thiëkic. Ee cɔl Apajɔ̈ɔ̈k. Apajɔ̈ɔ̈k Jɔŋ Bai Aleer. Ee, yen ke man baba Ajuɔ̈ɔ̈th, acï Marɔŋ thiëkic. Raan bï bɛ̈n jam ë nyin yic, ee, Ajɔ̈ɔ̈k Kuɔl Madiŋ. Yen abï nyin, yen abï represent. So, wën Ajɔ̈ɔ̈k Kuɔl Madiŋ bä rɔt jɔt, abï jam. Nyin mama Apajɔ̈ɔ̈k, Apajɔ̈ɔ̈k Jɔŋ Bai Aleer. Thank you. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Aa raan jam tënë an cɔl Ajiɔk Kuɔl Madiŋ. An Pakïr Ciël. Ke ka rin cä. Kë ba raan jam thïn, an cï thiaak Awulian Payaath paan Awic. Ku na ye raan kuc Awulian të tɔ̈ yen thïn, ka tɔ̈ payam dït cï lɔu nuɔɔr. Yen kë të tɔ̈ paan Ajiɔk Kuɔl Madiŋ thïn. Cɔl yen a cɔl Awulian. An ë cɔl man Mamer Awulian. Mamer Ric. Paan Awic. Acuku ba ya gɔl apan ë ta naŋ ë dhëŋ paan Ajiɔk. Awic ë ba la ke la. Ke ka rin ke ka kan ke man Mamer Awulian. Rin ba raan ke kɔc tënë. An man Athïm Biar Acol Aleer. Ke ka rin kääc an ke tënë. Apa jɔ̈ɔ̈k, ku Acol, ë ŋa ke nyan ë wël ënë? Wään, Dau acï yuɔ̈ɔ̈k ku lɔ ye ŋa bï jam lɔ̈ɔ̈ŋ pan, ya jɔ̈ɔ̈k. Go lueel ëlä, kɔ̈k thou, ë ŋa tëmë kuer atɔ̈ Juba. Lakin, tiŋ Biar Acol atɔ̈ Nairobi. So, kënë acä lɔc acie këdiɛ̈ ka Acol Aleer. Kë rɛ̈ɛ̈r kööl ee këdiɛ̈. An lë ba jam ka ke ŋuan yic. Malën apa jɔ̈ɔ̈k. Apa jɔ̈ɔ̈k aya, adaŋ ruääi ke paan Awic. Akɔn Atem Adɛ̈ɛ̈r, yen ke mamaden, ku wai wun Atem. Kërë rou, adaŋ raan ë cɔl Apiɔ̈k Atem Luny, ë nyan Patem, yen ka dhith Adiaŋ, yen ka dhith kuɛɛr, kuɛɛr ë diäär ka dït, ku lɔ kuɛɛr apa jɔ̈ɔ̈k, dhuɔ̈k ke 12 cï ke lɔ dhith Adiaŋ. Ee kërë rou kënë, kërë diäk. Ëman, ka jam tënë an, ke Awiny Ajuɔ̈ɔ̈r. Awiny Ajuɔ̈ɔ̈r, ë wai ë Dääu. So, aka jɛn adhiak, ke ban jam kɔc ë nɔm jɛn kɔc ka ya pa jɔ̈ɔ̈k ëköölë. Acie tiŋ ë wël ëna acï lueel wën ka ya athiɛɛi. Athiɛɛi, diɛ̈ ka ye apa jɔ̈ɔ̈k ëköölë. Ku ya nyan Apiɛŋ Atem Luny, ku ya nyan pan Jɔŋ Bai. Ku ya Gäŋ Atem Adɛ̈ɛ̈r, Akon Atem Adɛ̈ɛ̈r, aca dɔc lueel na kïn wala thok ke yen. Cïn të dït ba lɔ thïn we paande. Kɔc cï luui ëköölë ke masters of ceremony. I'm so happy. Acan mɔɔi acï lueel ye yen bï këriëëc ëbɛ̈n aa looi. Yen ku cie diäär ba looi cï ba wac ëtënë. Ana ye ke wën ë tɛ̈r ye wël ke cï röt yen ka buk looi. Këda bï wa ye diäär akuɔr ku buk ya kɔc ënɔm. Acol kuɔɔr acie töny yen thïn. Ëmɛn nyan kɛ̈i. An, koon ë acɔl kɔ̈k. Lakin lon cï looi ëköölë adë ba luel ke excellent job. Good. Lɔ tueŋ ya. Ɛn ya cïn të ba la thïn, na luel adiäär dïïr kë tui a jam, ke an jam ya ke ɣac cie koon ë. Ku ɛn wën, an adaŋ piɔ̈u ba jam adiäär ëköölë. Lakin a tiɛŋ kursi, ke kursi ka, kursi ke adak. But apiɛth buk röt ba ya jiɛɛm kɔc diäär. Acie jiɛɛm rac, ë jiɛɛm piɛth. Ku an a jɔ an cie siasa. An a member of Twic East. Ku na ye member of Twic East, ku den ka kuɔn luel ke cï kënë. Yen kënë a jɔl nyan, ke ka cɔɔk wël thii jök ke ka tɔ̈ tënë. Na duɔl athii ka la run nɔm ka len röör kuɔ thïn. Na duɔl anyaar agam, ke röör ka la ye gam, ye këda ya ŋö guɔ ye diäär. Diäär ya ke wo nyïïn cï rɔt dɛ̈ ke lueel, ke ku ka ke thok de, akuɔ ye lueel ŋa be lueel. An kënë lony cï tɔ̈ ɛn thïn, ku na ja lony ka luɛɛl ke, ke an kënë lony aca ke lueel. So wek ya, acï tëde ye wɔ yök thïn. Ë ya baby shower. An cie mat ye yök Kampala wën ë thaa 11 ëtënë. Golo ya wɔ ŋö? Golo wɔ tɔ̈ baby shower, golo ye ŋö dië, golo ku na baby shower jɔ ku bere looi miɛt. baby shower we nyïïr. Ee cï man wään ca löth ɣɔɔc ku luɛɛl ka we bɛ̈n luɔi celebration, kë cïn baby shower. Yen ke baby shower ya diöt kënë. So, ë buk tɔ̈ ke wɔ bï piɔ̈ɔ̈th we mit ë kuɔ. Adaŋ kë ca piɛɛi ba ya yöö ya lɔ SPLA waye. SPLA waye. Ke na bɛ̈n kɔ̈k kɔ̈k na tïŋ kɔ̈k kɔ̈k yök ya SPLA lueel. Mïth ake guɔ, të cïn en SPLM, SPLA, ke tɔ̈ ku ë kuc. Ya, ke buk ya gɔl SPLA, ku kam ku yic SPLM. Can ë wɔ yen freedom. So acïn të dït ba la thïn. Mɔlë, Nhialic kënë yïn. Yïn ke kuc de ɣɛn në nyan wën a gɔ̈u kënë ya. Aɣɛn ke koon ke ya kënë, ke kënë ka cä ke piɛth. So, kë dhil ke piath ë guɔ̈p, aca yäk, aca lueel wën be lueel ka ba lueel Arabi. So raan bï bɛ̈n ëmën, ee raan awën Kethar. Kethar, raan bï bɛ̈n ee raan wut Ayuɔ̈ɔ̈n. Röt diɔ̈ɔ̈r pan ka bek na tɔ̈ ke yïn bɛ̈n. Ee raan paan Ayol, kën Paluak, raan tök. Raan paan Ayol, kën Paluak, yen abï bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr, abun aca ke muɔ̈ɔ̈th. Dhöny kɔc dït aca muɔ̈ɔ̈th, Ajɔk Kuɔl Madiŋ thïn, ku aca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Mama Col Ajäŋ aca muɔ̈ɔ̈th, piŋ Bishop, aca muɔ̈ɔ̈th ya mama, welcome. Ca ke bɛ̈n cï kueer, we ca ke muɔ̈ɔ̈th. Panɛn aca ke muɔ̈ɔ̈th, aca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Baby shower acïn këdït ye lueel thïn, ke ya tuŋ miɛt piɔ̈u, ben wɔ pol wɔ ye diäär. Ba cïn të dït ba la thïn, aba gɔl rin tiɛ̈n, ye cɔl Martha Ŋɛth, ɛn mɛɛn. Mɛɛn ë yai, an ë jëk, Pakïr, paan ë Kuɔl. An ë cɔl man Awuɔl ë Deŋ ë Jɔk, ma kuɛi. Acï rɔt luɛl yïn cie nyic, ayï gɔl paan ë bï yïn thïn, ku jɔ bɛ̈n paandu. Ka diäär paan ye ke thiɛɛi, aca ke muɔ̈ɔ̈th, mïth payam bɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th. An, ya proud. Diäär ke lith an, ke ya proud. Aya ke thöŋ diäär Pakïr. Ka we ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët, man Deŋ yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Akur Kuɔl Madiŋ atɔ̈ tënë akën ë luɛl wën tiŋ kï Gäräŋ. We piath bï ya lueel, bï raan a lueel të tɔ̈ në thunyde, ë tiŋ raan dït, të lëu ku ya lueel. Ku akur ca welcome. Ku acïn të dït ba la thïn wek diäär thii, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Athiɛɛi raan gɛ̈ɛ̈k cï guiir tënë, athiɛɛi dït arëët. Kë ye luel ka naŋ mɛ̈i ke bɔ̈ɔ̈c, ŋuɔ̈t yïn aa kuac Nhialic ë tëëk tëëkde, cie raan ëbɛ̈n ye röör. Ayï lɔ̈ŋ ke Nhialic atɔ̈ kenë yïn, ku lɔ̈ŋ dït cï ku guëër, cï ŋɔ bɛ̈n ëtën, athiɛɛi. Ku ayï la dut wek buk ke piŋ, cï raan cï dhith ë pial ë guöp. Acïn yuɛl bï tëëk yiic, yïn bï dhith apiɛth. Ku an ya proud nyïïr ke lith payam. Nyïïr ke lith payam, ayan ca proud arëët. Ai nyïïr bɛ̈i ken ciɛɛŋ, ku ai nyïïr wɛ̈t bɛ̈i ken nhiaar, an ya proud. After that, ke Deŋ Maŋuak abï bɛ̈n. Të cïn mama luɛl të la të cen gift gam, bï Deŋ Maŋuak bï plan ke, ke bɛ̈n loor hall yic tɛ̈n. Deŋ ee wën paan Adut, Adut Deŋ Bul, ke fanan. Lakin apiɛth, ke mɛnh wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ye mɛnh wut Anyaŋ, ye Biöödït, bï bɛ̈n, bï plan bï ke bɛ̈n. cieŋ yï cut, rin ke pɛlɛ, de ke ka röt bï cɔɔl. So, mama luɛl tïŋ na ba bɛ̈n, ba gift du gam, ku ba jäl. Ɛn cï piɔ̈u miɛt ë gääu dïït. Abäk juëër wek ë ŋö cï yïn. Ɛn ë jël ë Nakuru. Na ye bï ku ke muɔny Kenya deŋ anɔŋ suitcase de. Cï tääu butic ku këde ye cien. Na ye bɔ̈ ku le piny Westland bɛ këtënë, ke lɔ wek bï rɔt jɔt thundiɛ, ku dɔŋ këde. Na ye liep bɛ̈n, ku tiëŋ thut, ku atïŋ ë cï bɛ a thundiɛ kënë muɔny Kenya, aye tääu ke pek ɣɔl kɔ̈k tïŋ, ka cie ɣɔl duken, ka cie ɣɔl Ajam Ajök, ë ɣɔl kɔ̈k ɛn Jök. Kën kënë acï thut bɛ jɔ yen ya, ya pak rëër. Ke ba cieŋ, ënë ka can cieŋ, ye cieŋ. Aye ba bɛ̈n. Nakuru cï mɛi, I'm so sorry. Në ke gäu ɛn kan. Kën cɔk ɛn ja kääc tënë. Wɔ yï këde rëët. Wɔ kɔc cï bɛ̈n, ku raan dɛ̈ cï döŋ wɛi. Lakin kɔc ba ke lɛɛc nïïm, ku ba ke cɔɔl në wei, yak kën bɛ̈n. Abï jɔ bɛ̈n man ban lueel. Raan bän ë dhual, ee raan wën tɔ̈ ke ye nɛɛr ëda. So, nyinde naaric, ku raan bï lɔ yecök, yen ke guest bï ëköölë. Ku ja bɛ bɛ̈n lë, ke aye wën kënë ëmëth, ë tɔ̈ ya. Raan ë cɔl Acamany Makir, ë dhiëth paan Athiɔ̈k. Kon Gieu, fanandït arëët, ku yïn cuk lɔɔr, ku në Nhialic atɔ̈ ke yïn ba diɛɛr kɔ̈k ca, ba wok ya gän yïn cï lɔ në. Thank you. Raan ye guest ye pïïr, ba jɔ lueel man, ka raan tiɛt ke bak piŋ. So man cï lueel bak piŋ, ye lueel, Acamany Makir, malec, acïn dïndun ka tääu, ku ba jɔ tɛ̈ɛ̈u ale, kë cï nhiëër rɛ̈ɛ̈r cök. Aye cɔl Alɛɛr Mabiöör Garaŋ, Queen of Boys. Në ka nɔŋ wɛ̈ɛ̈r. Raan ë yen kääcë, ee wën de Manyɔŋ de Deŋ Maŋuak. Apiɛth nɔm acï nɔm Maŋuak. Wek ca lɔɔr arëët, Nhialic kënë wek. ee kënë buku bɛ̈n yök. Ku raan ë nyuth ë wook, ee mama Abäny, Bäny Ajiëth, ee yen ë nyuth ë wook. Ku jɔ ya man Abäny, Acol Kuɔɔt, Col Deŋ Diŋ, ee yen ë nyuth ë wook. Aka na cï nyuɔ̈th ciɛɛŋ piɛth, ka ye ŋot ke kuany cuk ya däŋ. So, Abur, ya leec, ca le thok 3000. Rin ke Bɛ̈nydït, we cak leec wedhie wek kɔc cï guiir tënë, wo cï Nhialic ë paannhial ku piny acuk bɛ leec ë thaa cï yen wook, rïïu piɛth cï wo rïïr. Kë tueŋ ba lueel aa rin cä, në kɔc diɛc kan cɔl Abul Mamɔ̈r Malɔu, an, Ayual, an, Rudiɔ. An cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wut Biöödït, Anyaŋic, man Acuth Mayɔm Acuɔth. Yen ke dït kakënë, acïn këdït ba lueel, ee lɔ̈ŋ ka tɔ̈ wo thïn, ku ye lëu ba ŋot ke bɛɛric. Alëu ba lueel yïn Adun Deŋ Bul, yï bï Nhialic abï tëëc pial guɔ̈p. Kë cï ruu piny, yen ke ya kë cï ruu paannhial. Nhialic paannhial ku piny, abï ca dhiëth pial guɔ̈p. Kënë, wek aa ke muɔ̈th diëër, ka ka diëër ke wek bï diëër kuadɔ̈ɔ̈r. Ku ke bɛ piŋ ë wään määth. Yen, pälkë lɛɛr ka wään diëër. Ee piŋ paan ë thiëk pït. Ee piŋ paan ë thiëk pït. Man Acuɔth, man Acuɔth ŋuɔ̈t, ee ke piŋ paan ë thiëk pït kënë. Anɔŋ proud bï yen. Ya, kuany paan ë thiëk pït. Thiëk pït. Ee kë thiëk ke wek, ku ke thiëk. Wɔ juëc, ba thiɛɛk kɔ̈k, ba bäny a cɔl a bäny a jiääk, ba thiɛɛk yen. Wɔ thiëk ë nyan a jiääk gɔ̈r beek. Apiɔ̈ɔ̈th tɔ̈i. Wɔ thiëëk jɔ looi, jɔ wɔ jɔ ke gam, wɔ wun abäny, go piɔ̈u jɔ miɛt, go wɛ̈t 19, jɔ dhuk nɔm, ku lueel ŋö la thiëk pït ku. Ke ka rin ke thiëk pït. Cɔl tiiŋ, ee tiiŋ paan ë thiëk pït. Ku tiiŋ ku cï wɔ kuëër tëde ee tiiŋ paan ë thiëk pït. Kënë ye ka ka ba lɛ̈k week, aca rin ke thiëk pït, acï ke ŋic yeŋö man aden. So, an, ë kɔ̈k raan, man Acuɔth tiŋ thiin. Kɛn ke thiëk tiŋ ee bï ënɔɔn. Mïth akäc kuɔ yen ë jɔ thiëk. Kɛn ke jɔ thiëk. Yen abäny Ajäŋ yïn ca leec, yïn ba cɔl abäny Ajäŋ, yen ke tiŋ dït cɔu ca rɛ̈ɛ̈r në wäl ye kööl. Yïn ca lieu thok nyan paandu, yïn ca lieu thok alip. Ee yen apiɛth arëtic. Raan ɛn buk cɔɔl manɛn, Saidi Näär, ee raan Pagöi, raan wut Pagöi ku tɔ̈ ka bɛ̈n. Yen Nhialic pïïr. Amin. Ke jɔi dhuëëŋ akën tïŋ. En piɔ̈u miɛt arëët, ë bɛ̈n nyan ka ë cɔl acï ke tïŋ. Kënë, ë cɔl Abul Gäräŋ Ajak. Ku en ë cɔl Abul Gäräŋ Ajak. She's my elder sister. So, acï röt bï jam ëtënë. Ku jal rït piny. Yen yïn Abul mɛnh kä cän bä kë thiin, nyan thiindan, yïn ca lieu thok cït kedhie. Bɛ̈ɛ̈i Nhialic. Ee yen piɛth. Raan kac, ë jɔl Abdai, jɔl Ajäŋ. Ë jɔl nyuɔɔth, na wan Ajäŋ. So, yen ë mama thɛɛr ke kuany, jal agɔk ke cath kuat. Ku yen, cï ye nyan paan, cï ye nyan man ka liep ke 1000. Ee yen apiɛth wek kɔc kuɔ, wek cakë leec, wek cakë muɔ̈ɔ̈th. Pɛ̈n kuɔ wek cakë welcome, ku wek lɛc keek. Mama da Col, yïn ca leec. Pɛ̈n da Boŋoor, ku ye paan nyandï ye kuulë. Wek cakë leec, ku wek cakë muɔ̈ɔ̈th. Wedhie në ɣän kun tɔ̈ wek kedhie. Ku jɔ kamaan kuɔn cï bɛ̈n. Ɛn ka Bul Gäräŋ Ajak. Ɛn Adhiɔk, ku ɛn tiŋ Adhiɔk. Yen nyan man ɛn wënë, yen ka nyuth ɛn man arëk yen. Kueekï. Woi diäär ka Adhiɔk ëtök. Ku jɔ pɛ̈n ëda. Aŋiɛckï Ajäŋ duɔ̈ɔ̈t Ajäŋ da la kiir. Na bï kuc ëköölë në kueer da Adhiɔk, ke wo ŋot wo tɔ̈ aya dɛ kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ke ka cï cï bï juëc, ke kë tɔ̈u wa thïn, në ye köölë, ë lɛc, ku ke lɔ̈ŋ. Aye kɔc kɔ̈k tɔ̈ bï lueel, "Oh, ya ŋö ye baby shower looi ye kërë ŋö?" Lakin aye ku lueel, "Oh, sanduk cï tääu yic ë Nhialic, aye wo ye leec, ku jɔku thiëëc ë Nhialic, jɔku ë lieu thok në yïn." Yen ke kë tɔ̈u wo në ye köölë, ayeku ŋɔ̈ɔ̈th, ke nyan kɛ̈ɛ̈dun abï yï teer në rïïr ke Nhialic, ɛn cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. So, man Aŋɔ̈ɔ̈r, ma yen Aŋɔ̈ɔ̈r ba bɛ̈n, ba nyin aduk, ba bɛ̈n represent. Producer Mike, wa ya, TI Promotion, promoter Gabi, DJ Dog, the whole mix master. Wala piɔ̈ɔ̈th yum mɔ̈thdiɛ̈, ku wɔ lec Nhialic, të wɔ yiën ëköölë, bï wɔ bɛ̈n bɛ mat, wɔ cï yïu, në kɔc ke kën wɔ ke yïu, wɔ cï wɔ gup bɛ tïŋ. Wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum në nyan kääcda cï Nhialic miɔɔc. Ku ka ye lueel na mit piɔ̈u, raan tök ku mit piɔ̈u në weyiic, ke we ye piɔ̈ɔ̈th miɛt wedhie. An cï piɔ̈u miɛt, ɣɛn kën thar ëbɛ̈n ë gɔc dït, ke Nhialic akën leec. Nyïïr akacie, wäär yiic cï tɔ̈ jɔ̈ɔ̈k guöt ke thïn, ku jɔl a man Aŋɔ̈k, ku man Ajäŋ Bishop, we cak muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a Malindi. Yïn ë ka ya cɔl Malindi, ku man Aŋɔ̈k aya cɔl man Aŋɔ̈k. Ee yen rin ke Bɛ̈nydït. Na la bɛ̈n lam, ke ɣɛn cï wut Amadhau aca muɔ̈ɔ̈th. Wut Amadhau aca muɔ̈ɔ̈th në rin ka Diɔ̈r Guɔl ë Thuc. Ee nyan paandï, nyan kënë Mayen Ŋɔ̈ɔ̈r. Ee yen, Nhialic kënë wook në ye köölë, në thɛɛr cuk adëër tɔ̈ wok ëtënë, aa ye thɛɛr ka thiɛɛi. Na ye nyin de yic në celebration ye rem thii ke looi, ka cie thaada kën, acie thaada ëköölë. Thɛɛrkuɔ, ke wo ye kɔc dït aa ye thök thaa 9. Na deŋ kë cï riɛl arëët. Lakin kë cït kë thiaak kënë lɔ̈ŋ, ayen kɔc dït nhiaar bï ke a tɔ̈ thïn. Baby shower run tueŋ wään cï lɔ ke rou. Ani cie bɛ̈n thïn ku ka cä ke tïŋ cït ke ka le bïk wɔ dëër. Lakin këriëëc ëbën acï lɔ advance. Ëmɛnë, baby shower acie bɛ tɔ̈. Ke cït ke kënë rɛm thii etök. Acän kë cɔl Nhialic acï bɛ̈n kɔc yiic kedhie, akëriëëc da ëbën ayeku ŋɔ̈ɔ̈r në rin ke Nhialic. Yen ka cïn kɔc dït ya bɛ̈i thïn, buk athiɛɛi, buk bɛ̈n ya gam. Anyï thii tɔ̈u tënë në ye thaa cï Nhialic cï ke miɔɔc në miëë piɛth, ku kë yak piɛth ëbën ë yak cï miɔɔc. Wek bï dhiëth athiɛɛi, nyan wän mäth, nyan Deŋ Yuɔl, yïn cïn baby shower du looi në kööl wään, ka cï guɔ̈p piɔl. Ku alec Nhialic aya, ku acän panɛ̈da nyak, acak leec kedhie, cï ke ka bɛ cɔɔl në ye köölë. Ëkööl wään aake ca kɔn cɔɔl në ye baby shower de nyan thiin wän mäth, ku akï rɔt bɛ̈n lëu. Wut Amadhau aca cɔɔl ya, lakin na wën ye kɔc, ya kɔc ke kɔc kedhie, ke wën tuɔ̈k ɛn ëtënë, an cï bɛ̈n tɛɛr guɔ tïŋ ke të bï ŋa tääu thïn yen ë tëdï, ku ɣöt ë ɣöt tök. An tɔ̈ wën week, man amɔ̈u, an tɔ̈ wën week, wek kɔckï wedhie, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku wut Amadhau, aa ye kɔckï kedhie. Ana kuɛɛr ruɔi ka juëc arëët, acïn të ye raanda në ruääi. Ala kiɛɛr diɛ̈ Maŋuak, ë tiiŋ ë wän mäth. Mama Bäny Bul, ë tiiŋ ë wän lëndiɛ̈. Na kuɛɛn Adhiɔ̈ɔ̈k, atɔ̈u Adhiën ë Bol thïn, atɔ̈u nyan ë wän mäth thïn, ë piɛɛi wo nhom në ye nïn kë, nyan Gäi Cuɔɔl, pak lɛ̈ŋ Gäi, ale wo piɔ̈ɔ̈th yï man ë dït. Alɛɛc dït agɔ̈k, ku Nhialic de ye leec. Wël ka thiɛɛi acie aa ka ke raan tök, an cï kɔc bï bät. Ku na jam në rin ke dukɛn në ye köölë, ë rin ke duk ka kääc ɛn ke we nïïm, ke wo ye näär, ku yok kuaar, ku ye ɣɛn, ka thiɛɛidï aca tääu, ku Nhialic kenë week. Ɛn wut abëi. DJ. Those pictures are enough now. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie wek kɔc cï guiir ke maan kuɔ. Jɔl a lith ku yam ëbën. A lith ku yam ëbën, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th. Abun, ku jɔl a Märcä, ku jɔl a Mama Col, wek ya ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn an cï raan, an cä kɔc ë lieu thok. Aca ye looi, aliu ka kï yic. So, kë ka ba lëk wek, ee tiɛŋ muɔcdiɛ̈. Na cɔk a meth, ke kuatic, ee tiɛŋ muɔcdiɛ̈. Ɛn ke cɔɔk de, kënë ee tiɛŋ muɔcdiɛ̈ yadë. Raan tɔ̈ tënë wɔ yic, yen ke mamada. Akur Kuɔl Madiŋ. Ee tiŋ dït kënë. So, kë yan kɔc tënë. Ee kaŋ adhe Muɔnyjäŋ lueel akuɔr ku ja biöŋ tueŋ. So, ɛn ke ke wɔ kɔc tënë. So, aye raan däŋ aye piŋ thɛɛr, aye lueel abeŋ jöŋ thar. Ku wɔ cï be tɔ̈ jöŋ thar ëköölë. Aya lueel, wɔ cï jöŋ atuk ret. So, tiɛŋ muɔcdiɛ̈ ba ja welcome, bï jam. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie wek kɔc tɔ̈ wut tën, ku wek cä ke welcome. So, ɛn acï piɔ̈u miɛt arëtic. Ku kë yan piɔ̈u miɛt aba lueel. Ɛn rin cä ba gɔl rin, ɛn cɔl Ayï. Ayï na rɔŋ aguër an Kɔŋɔ̈ɔ̈r. An apiöl. An paan alɛ, paan yuɔt. Wɛn acï jɔ thiak abei. Tën acäkë guɔ piŋ wun wee yen abei. Juku bɛ̈n tën. So diäär moc kï wek cä ke lec can, cä ka köl nyin jam arëtic. Okay, yen wek cä ke lec can, cä ka köl nyin. Ɛn, la bɛ̈n, anyaŋ, ke ɛn an ë cɔl monydiɛ̈, aye cɔl Deŋ, Deŋ Gɛrɛŋ Atɔŋ, Atem Yɔŋ, paan Abun. So, kënë yen ayan lueel cï piɔ̈u miɛt, tëtï na cä bɛ̈n kɔɔr acïn tëde bän bɛ̈n wën. Na cä kɔɔr acä bɛ̈n tënë ke yen ayan lueel ɛn acï piɔ̈u miɛt arëtic. So, kënë aya lueel athiɛɛidiɛ̈. Aca bɛ̈i, ca bɛ̈i ka ya bɛ̈i, ku aca bɛ̈i ka ye kɔn, ka ye kɔɔr kɔɔr dhië, lë ba cɔɔl kɔɔr kɔɔr dhië. Ya. So kënë, acïn këdï ba lueel athiɛɛi yen ka ca gäm en, athiɛɛi abëi, ku athiɛɛi dïn ca bɛ̈i, ca bɛ̈i bën, ku ja diäk muɔc ca, ca athiɛɛi cï kë gäm ya dïn. So kënë yen kënë ba lueel ku an am kɔc tɛ̈n, në rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So, Deŋ Makuak abï dhil bɛ̈n. Ku wo bɛ bɛ̈n ca dïl. An cï bɛ lɔ bɛ̈n. Ku bɛ̈n bɛ̈n ëmënë, ɛn ë wun ë kënë. Kɔc cä ke cɔɔl aa kɔc dït. Aa kɔc dït ke Jɔŋlei, ku ka ye kɔc dït ke Tuic. So, abï jɔl lïk ke lëk ke ca lieu. An raan ë tënë. Yen anëŋ dïn kɔc cï ye lueel ɣɔn ëlë. Bäkï piŋ aŋic, anyiɛɛi tëthiin ë mama kɛɛr ke kut baai. Kënë cï kɔc. Ruac nɔm dhëëu, wok ënë cï kuc de paan yɔŋ. Deŋ Yɔŋ wan kɔc wai en kï kï. So, an kɔc wai kï kï dama. So, shukran. Okay. Mama ke wun pandi, aya liu thok 5000. Ku someone is loading. Aca tïŋ raan de kɔc liu is loading. So, yen, an raan ë da ya, an ya fan, ke wën ya lueel, agut cï wok ya wok piŋ röt, ee fan, agut dɔl. So, cïn, ee kënë aye kuïn aye ŋic looi, kɔc riëëu wo ye. Din ba kɛɛr ë din ë lueel ëlë. One, Ku ca thiëëk, ca yen aya ke piŋ, ca ke. An bï Nhialic ca thiëëk alë, jɔŋ nhïïm ca nyuɔ̈th yen wei. So, akënë, an diɛt ke nhiëër bɛ ker arëët, ka bï a lɔŋ jɔŋ nhiëër ba bɛ ca thiëëk. Yen ca ɣɔn ca bï na yen lueel ëlë. Man ë mïth cä ke adï ke cɔɔth a, të ca lɔ lui, aba ɣɔɔc atɔ̈ bä la ku yen muk tɛɛr, aŋuɛ̈ɛ̈n bï ya thok ku döŋ muk tɛɛr. Ba bɛ̈n ku ja tïŋ muk thul kor ba co an anɛ̈ɛ̈r a tïŋ ba. Yen, na cï moc la ruu wei arëët. Cï la ruu wei arëët, ke cï ka yök cï gɔl wën thɛɛr. A tɔ̈ të luɔi cïn cï la thïn. Yen wɔ bï ke ya tuɔɔk. Ku jakë döŋ muk tɛɛr, yen abï wek dhar. DJ, de dïn däŋ ya lueel. Kë ya cɔl diktor nhiëër ya lueel. Ani attention bï jɔt, bï a tiit, bï cï raan jam piny, bï cï ca bɔ̈ nhom. Dɔm ë nyandiɛn ë gɔ̈k ku yui le deŋ ku nyin luur ku sunshine ku ben ma ya lɔ thiai, ŋɛl cï kɔn bï, yɔŋ ya thiök kan, ama ye mai. Aɣɛl cï kɔn bï, ye kɔn an rɔm bak bak cï baar. Akul wën ë kɔc lɔ thok ke yïn ba wël bɛ̈i thɔŋ du yɔ̈ɔ̈k wën ë lec ayam, ke ɣer ë kai cï tuɔɔm, bï liny bï rït gäk. Yïn ye paan nhial, yïn ke meen kuɛl ruɛl, ku dhɔm many karaba, ke mɛn aba cɔɔr nyan, ya tïŋ ku tïŋ ku jal caar aba kul di cuɔl, ke adal aca jɔr kɔp ke adam atima. Lec bït bït cï tuŋ akɔn ku wɛl ë wɛl diën ë dhuru, nyan adöny de cï kuet, akuëi kï jal ë wuɔɔr ke piɛth ë piny nɔm ke. Ye piny nɔm ku ye cin diɔ̈ɔ̈r adekɛn cï jai ba nhial yaŋ adekɛ kaar. Nyin diäk ku nyin nyayɔu, nyin diäk ku nyin nhiëër. So, yen piny ku cin diɔ̈ɔ̈r bï ca jai ba nhial. Bï cin ca diëk. But ë tik ënë bï bɛ̈ɛ̈r. Na lak lueel ye wɛ̈t pei ke tik ënë thiɔ̈ɔ̈c abɔ̈. Gut ë dïŋ ë man ë mïth thiɔ̈ɔ̈c atït kë cɔɔth thar. Cï kɔɔr man ë mïth thiëëc. Yen akaar bak nyuc cï man duɔ̈ɔ̈r, ku ba jɔ̈ɔ̈k. Bï video dït piath. Rin ke bɛ̈nydït. Rɛ̈ɛ̈r ku daai ke. Yïn ë dubur kum cuic duɔ̈n ë ye jäl ë ɣalɔ̈m. Jäl du ka cï nyin ë lɔ daai, na lëŋ yïn jäl lɔ bï rɛ̈ɛ̈r camar, ku ca wee mayan ë nhiaar. Piɔ̈n can ë nhiaar akuc akul ku wɛ̈ɛ̈r, ku cie dak ë täŋ ë tɔ̈. Ei nyan abuk tɔ̈ wei yïn ke piɔ̈u ajäl tuk, ku riɛm ajäl lir lir ke riŋ. Piny nɔm ku ye cin diɔ̈ɔ̈r adekɛn cï jai paan nhial, ŋö dek ke kaar. Nyin diɔ̈u nyin nyayɔu nyin diɔ̈u nyin. Dini aye tök tënë. Abï jäl kɔc tënë, ku chance bï jäl lɔ kënë, nɔŋ fananin kɔ̈k, ku wek aya. Shukran. Kaar ba lueel panan, wek cä ke muɔ̈th, wek cä ke leec, piɛŋ ɣɛn. Anɔŋ dït diɛn ba kiit tënë dït nhiaar. Ku kë yan ë ker aya ker kënë Deŋ Maŋuak. Aye lueel ala, na nɔŋ raan yic en ë riɛm. Wun ë ma jak riɛɛu ku yöök raan cï jak. Din anhiaar. Anhiaar anë. Acan ɛn, acie cuɛi. Yen tɔ̈ Kɔŋɔ̈ɔ̈r wɛ̈t miir ŋiɛc. Wɛ̈t aŋic paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wek ca ŋic kë ye wä wën ë nɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ë ŋiɛc kë ye wä tïŋ ku jɔ kum alɛɛr Pawɛl. Jɔ bɛ thiaak ɣɔn, na cï käŋ jɔ ŋic ku jal Pawɛl. Man can jal Pawɛl, tui de la diu ɣɔn thɛɛr. Ku cï dit, man acï cam, man acï ɣɔn thɛɛr. Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë la diu. Man Deŋ Maŋuak, ë pan ala diu, pan ala Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yen aya ë ker dïnë. Raan thiin wan ye piɔ̈ɔ̈ny ŋol gölë. Ë wën ë nɔ̈k, an man nyan Pali, an man nyan Kaya, an man nyan Kɔɔr Jök. Wal ë wën ë nɔ̈k. Dïn anhiaar arëët. Kënë dïn Deŋ Maŋuak. Kë kaar ba lueel tënë, wɔ bï jäl. Kë kaar ba lueel tënë wën Nyawëi, athiɛɛi yen aba yiɛ̈n nïm. Athiɛɛi Nyaduɔ̈ŋ, athiɛɛi Ruɔl, athiɛɛi Aŋac, athiɛɛi Dukeen. Abuk ayiɛ̈n wek wedhie, we bï Nhialic ke tei pial guɔ̈p. Kë bï wɔ tënë bï Nhialic cä dhiëth amäth. Yen ee kë bï wɔ bɛ̈n. Ku ka thoi kuɔn wën wën nyin. Duɔ̈kkë jal lueel cï man yï, alït kuɔn ë wo thou riɛl, na cï ke juaak, ke yen yïn. Ke yen ë din ë wun ku wak ku cɔk. Yen acie bɛ̈n. Ee kɔc gɔ̈ɔ̈r. Liep duɔ̈n thok ë kɔc gɔ̈ɔ̈r, ë kɔc gɔ̈ɔ̈r, ë kɔc ŋoot wei. Ama nɛn, abï kɔc tɛ̈n rin ë wun ku jɔŋ jɔŋ rin. Ee, ma kɔk kɔk yïn cï jam anyin ë kaak yïn, yïn ë kɔk, yïn ë malë, acak lueel ke thiek weu. Athiɛɛi ŋoot abɛ̈i ëbɛ̈n. Yen, wo bï bɛ cïn raan, bï koi koi bï jɔ bɛ bɛ̈n. Now, ee family friend dan Acuɔth. Tiŋ Atem atɔ̈ tënë. Atem Deŋ Akuɔth. Acol Manyaŋ, Monday, ba bɛ̈n jam ë nyindu yic. Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Lith Payam, we cak muɔ̈th. Ë suppose ba bɛ̈n pɛɛi thiëër, acï kë ca bɛ̈i. Ye atïŋ Juba an cï bɛ̈n ë kɔn wään. Fa la de Juba an cï almost. Fa ca la looi Juba. Ya la an tën an jël pɛɛi tök. Tïŋ Adut. Go jël tën Nairobi. Kën Adut, cän buk thiëk wei jur. Ku Adut, Adut yïn bï dhiëth apiɛth. Ya, athiɛɛi ca ben yïn Juba up to Nairobi. Ya, rin diäk ke lueel, an cɔl Acol Manyaŋ Abit. Nyan William Payak, nyan pan Abin Ayual. An cï thiaak ke pe paan Aliu, ka cɔl Atim Deŋ Adut. Dan Acuɔth, like, a family friend, a family member. Fadau, cït wën kën Atim, Atim yen mony paandiɛ. Ku Adut yïn ca leec arëët, Because cieŋ du ca nhiaar arëët. Because monydiɛ̈ ku mony Adut acieŋ almost 22 years. For that why, you know, Adut cï follow cieŋ monyde, yen mony paandiɛ̈. For Adut anhiaar kɔc arëët, Adut abï kɔc cieŋ. Adut wään ë Juba, ë la jäl apartment yic, bï ben nyuc paande, yen ë family, ba cï thiäŋ. Kɔc ke paande, nyïïr bɛ̈ɛ̈ike, ku yen acïn problem, Adut acï ŋic muk apiɛth. Acïn kë dït ba lueel, yïn Adut, amit piɔ̈u arëët, because kënë chance diɛ̈, fursa diɛ̈. Yïn bï dït apiɛth, yïn buk piŋ, Adut acï dït, cï bï gäi. Thank you. Mathiöŋ, kɔc kɔc abï bɛ̈n, wo bɛ bɛ̈n jɔ diɛ̈r. Akol Giu, you are highly welcome. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Kɔc ke Nairobi, we ca kek leec. Miɛt piɔ̈u, ë ya kë la yum na cï kɔc mat ë këpiɛth, ke kënë ayen Nhialic ë cɔɔm thïn, we kɔc dït cï rëër, we ca kek leec. Yïn Adut, ku jɔl a David, Nhialic kenë week. Raan cɔl Dan Acuɔth, by the way, ë mɛnh raan ëbën, yen tïŋ. Ë mɛnh dak ke wo fananin. So, ku jam nhiar arëët cï thiëëk nyan Pakɛny, kënë ke ke tueŋ. Na ben abɛ̈n, Adut abë yak kɔ̈k kueerde. Ɛn de cɔl Akon Adhiën abï a tuŋ agerek. Ku yɛn abɛ cɔl Akon Agieu, ë kakë ka ye rin kï kedhie. Lakin, acïn kë cï moor, by the way. So, akënë, alë ba luel aya. Ke cï bï gääu, yen kɔc ka cï rëër arëët dïït, ku man cï rëër arëët, abuk cuk looi ke luɔi. Aya kɔɔr ba kɔm thok ke wɛ̈t nyuc. Thiëëc Nhialic piny. Yen kɔc kɔc cïn bï ja jam, ke liu thok, liu thok 5000. Thiëëc Nhialic piny. Wën wai wai dië, cï lë bï jam, ke liu thok. Ɛn ë nyan mɔny wën bï a tuŋ agerek. Yïn ë wën wai wai de ca liu thok 5000 ku acie dhil. Ke cï bï gääu. Ë ka ye lueel ëmë. An wën nyan kuan tiirin, an wën nyan kuan nɔm baai, ku ne ku toc, de biöödi, toc ni ŋön aken, toc da mun wɛ, toc da jaŋ, jaŋ da kɔc, kɔc da dɛ̈t. Wun na ye bany wun col cä kuec col tɔ̈r deŋ, wun na ye jaŋ, jaŋ de biöödi da jaŋ. Kï kɔk bany yïn ba leec, yïn wo dhiëëth wun muk baai, mïth ka bany ka yï dhiëëth thon wën kɔc luɔi. Na wën nyaŋ nɔm ŋuan tuŋ de thok. Pan yɔŋ, panda kɔc, panda guic, wun guɔ rac cuɔth, panda guɔ piny de biöödi, nɔm jal piu ku ke jal bï, wun ai ŋa ke wär nyaŋ. Ë jɔŋ dït yen cï ŋuak kï tuai abï jal, ku jɔ yɛn ŋa ciɛɛŋ bɔ̈ jɔ bï laar wun bur, tara madhau. Tara kuur yen mak kï jɔ bɔ̈ thïn, abï bɔ̈ ni yïn bɔ̈, ca tuɔny de rɛɛŋ de jök. Piny dak acam ke jɔl bany nyɔɔth, ku dhan ë deŋ aye nyic nyan nyic cë, wën kuan adhuɔ̈ŋ wedhie. DJ. Atëtï DJ. Thank you. kuan ë Tuic ke ka la Jaŋ wut Biöördït. Biöördït abï miɔɔr. Kë tueŋ, Nhialic yïn acuk leec, yɛn cïn we cath, kuɛɛr juëc cï wo ke tëëk thïn. Kɔc juëc acï ke cɔl ëtɛ̈ɛ̈n tök ke thïn, ka ye bɛ̈n ëtɛ̈n. Kɔc juëc ke piny ë Nairobi, acï cop ëtɛ̈n. Rin ke Bɛ̈nydït. Kërë rou, kɔc cï kueer ëbën, ee kë nyïïr ë ke cä, wek wɛ̈t mäth cä, ku mär cä, wek cuk muɔ̈ɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. Special guest kuɔ, në yek Pathou wän mäth, Dan Acuɔt. Wek cuk loor, wek cuk muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Kɔc ëbën, the team, the music, Ŋɛɛr, Queen of Voice, Kɔc Deŋ Ŋuak, kɔc dït ke kake Nhialic, wek cuk muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ɣɛn raan kääc rin, ɣɛn ë kääc ɣɔn ë team ë wut Biöördït. Man ke paan Adut. Wo kääc ëtɛ̈n, ku acïn Biöördït ëbën. Biöördït agak piny thok tɔ̈ ke ke thïn. Ake cït tɔ̈ wok ëtɛ̈n ëbën. Agak piny ëtɛ̈n. Man de raan jam ëtɛ̈n. Ɣɛn ë cɔl Deŋ Ajak. Aba gɔc rin cä, wɛ̈t mäth cä, abï rin ke lueel ëbën. Adhie Nhialic pïïr, ɣɛn ë cɔl Mariak, Mariak Makɔt, ɣɛn ë mony Kɔŋɔr, ɣɛn ë mony Biöördït, Biöördït ɣɛn ë mony Anyaŋ. Ee, yen ca muɔ̈th mama. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ca we muɔ̈th rin Nhialic. Wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r. We Athöla. Ɣɛn cɔl Thiëndït Acuɔ̈ɔ̈c ë Cuŋ Arɔk. Awën kënë dän Acuŋ Arɔk. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke ɣɛn cɔl Peter Garaŋ Bol, ë mɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ë mɔny Jäŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn cɔl Garaŋ Acuɔ̈ɔ̈c ë Cuŋ Arɔk. Ɣɛn wën kënë dääu. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn cɔl Kuir, Kuir Bol Kuir. Ɣɛn mony da cuëëk. Ɣɛn mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r ya dä. Because yïn cï lë ba jɔ döm piny, jɔ ba nɛ̈ɛ̈r du rɔt jɔt ba rin ke ba lueel. So kueer yen ka cath athïn ka cï döm piny tï. So yen ke dï kën. Go man. Yen, kɔc juëc aa yɛn nyic ke cɔl Diktor Nhiëër, wïït ë Maŋuak, but lakin wäär acï nyiɛth thïn. Yen wäär ë cɔl Manyɔk. Ɣɛn ë cɔl Deŋ de Manyɔk, Deŋ Yɔŋ. Kënë, ca jɔ lueel ye kööl bï jɔl abï ya. Ɣɛn mɔc Nyaŋ ku ɣɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yuri. Shukran. Rin ke Bɛ̈nydït. Ai, ɣɛn ë jam. Kɔc wɛ̈t Mathia ë rin ke acï ke lueel ëbën. Ɣɛn ë representative den. Wɛ̈tda ëbën, yen ka tɔ̈ ye microphone kënë thok. Acïn këdït buk lueel, or acïn këdït ba lueel. Athiɛɛi ka dït. Ku ke ŋɔ̈th de jɔ thiɛɛi, acï raan Bible acï lueel wën ëtën. Yen ke kë tɔ̈u në wopiɔ̈ɔ̈th wodhie, ee ke ye cɔl ŋɔ̈th de jɔ thiɛɛi. Ku yen ke kë kɔɔrku. Nyankäi, ku ye tiŋ wän ŋath Adut, ee ku ŋɔ̈th, abï jai ke raan cï wook run kɔ̈k ku bɛ̈t. Abï jai ke dïït, ku cie thok dïït. Na de raan cï yïn yök ke cie, ke cï lueel cï thok dïït. Wo ka cuɔr dïït. Ayen ke tande. Wɛ̈t cï de Maŋuak lueel, bï nyin riin, ku loi riɛl. Ku Nhialic abï kuɔny thïn. Yïn dɛ jɔt cït ë. An, acie jɔt cït de Maŋuak. Yen ke tande ëbën, acïn tëdan ye wo lëu thïn. Abï baŋ music wo de raan dun dan tɔ̈u, cɔl de Maŋuak. Wo tït nyin tëtï. Lakin ade kɔc cï kɔc jɔ bɛ wuɔ̈r arëët. Raan cɔl Queen of Boys. Acï raan gäk apiŋ ye yic tëde tɔ̈ ë thïn, ku ka kël tïŋ kɔc nyin cï man yen. An cieŋ kɔn doi tëtï. Ai, ka ca jɔ tïŋ në köör apiɛth, ca jɔ tïŋ ë dec. Ku duɔ̈k nïm bäth adɛr, raan dɛr rïc, cɔl Akor Gieu. Raan cï baai rɛɛtic. Ye lueel ka cï baai rɛɛtic ke Akor Gieu. Wek cak muɔ̈th ëbën, wek cuk ke muɔ̈th ëbën, ku wek kɔc tënë, rin ke Wun ku Jɔŋdït Lajik. Nyin wac, wac, wac acï rëër arëtic, ku ke raan cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ayeku kɔɔr, bä thiɛɛi bɛ̈n gam, wac, wac akuany bun. Wac, wac akuany bun ë thiëkic. Yen abï bɛ̈n jam. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Kënë, ee tiŋ ë wën ya ŋa wën wär bɛ, tiŋ ë cɔl Deŋ Anyiɛth. Ai, man yïn adut wek jɔl nyïïn we yen, ee tiŋ ë wëndï. Ai, ee yen. Acïn kë bï raan bɛ lueel, na cï raan rëër piny ë të wën, ku cï kɔc jam kɔc juëc, ka yeke lueel ke ya tök. Cän kë cï ŋɛk lueel, ke tök yï piɔ̈u ke kɔɔr ba lueel, ku ka cïn ka juëc lueel keek. Ëmën we thëny abun we cak muɔ̈ɔ̈th, ku we nyïïr we määth keek, ku kɔc kedhie agut cï wɛ̈t ka nyaŋ, ku jɔ wɛ̈t ke kɔ̈k ŋɔ̈th. Kɔc kɔ̈k, ku Pathuyith wën wään määth, we cak muɔ̈ɔ̈th, man adut. Man kën ka adut karë wun cak piŋ, acak muɔ̈ɔ̈th. Nyïïr akɛc ke ku jɔl a wac ke ku man kën ke. Ee yen, thiëëk, tiŋ na adut ee tiŋ piɛth arëët, acän ee tiŋ de kɔc ŋic röt. Paan abun Deŋ Aŋö, wo cie rɛn ke piɔm ë dhiɔɔr. Ku na kɔc cï kuöc ciem ɣɔn aye kɔc röt cuööc, ke kë cï kën acï lëu bï bɛ̈n ë köölë. Lakin wo cï ŋic cieŋ arëët paan abun Deŋ Aŋö. Na bu ɣɔn bï yen adut ɣɔn le dääu ëbɛ̈n, ka ya luel acɔŋ ke nyan Deŋ Kuëny ŋäär. Deŋ thii akuöc Deŋ Gut Acol. Ee Deŋ Kuëny ŋäär ë ka ŋiɛc piɔm ë dhiɔɔr. Ke man, waŋ de kɔŋ ŋö, jɔ abun Deŋ Aŋö ku kɔc kɔ̈k, ku cï bɛ̈n ade, luel këdäŋ athiak. Nyibol luel ade. Athiak piɔm raan. Ku awok kɔc tök paan Deŋ Acuɔth ëna cïk ɣa paan Aŋen Bol. Ëna tɔ̈ waŋ de kɔŋ ŋö thïn. Ku awok kɔc tök. Na jɔ ruëëc bɛ kueen, ka ka bɛ rït ë ruääi. Agut cï kë wën, ŋadï, jɔ kuan Madiŋ wën jiɛɛm ɛn nyin ë tënë akuëc. Kë ɣɔn ë jiëëm lueel raandït ku kuc dɛ̈t. Wo paan ë Deŋ Kut Jök, cän akuany na guïn kë kɔ̈k, ke nyan adun ë Kut Jök. Ku piɛth ë Kut Jök ke man yï dɛ̈n akei. Raan ëbɛ̈n, kɔc paan ë Kut Jök. Ku yïn lɔ na de ke tɔ̈ paan ë Kut Jök yic. Yen a mony adut, mony akëdäŋ, mony ajɔ̈k guɔl akuɔ̈c. Kë ŋiɛc, aŋiɛc ke nyan aya, nyan paandï lɔ ŋa jɔ̈k. Ŋiɛc kë ŋiɛc. Ë nyan paan ë kuet raan jiɛth abun. Ee ke kë ŋiɛc, lakin lɔ na de ke wor wɛ̈ɛ̈r lɔŋ paan ë Kut Jök acä ŋic. Awën gäm ë jam, ka ca lɛ̈k acol luɛl, yeŋö yïn kë rac juöm? Yeŋö yïn la yiën awulian? Ku kuöc ë kënë. Go acol luɛl ke dääu ë ŋa lueel en, alueel apa jɔ̈ɔ̈k, ku acol. Anyïïk raan tök. Na wën, acï raan pan ëdɛn tɔ̈ tënë, ka cï lueel ka yïn, tiŋ ë wën ë manë. Guɔ jɔ lueel ke yen kë piɛth arëët yic. An, ee ye cieŋ lueel raan dït ku kuc dɛ̈t, ee kë kuɔ̈c kaam na wën, ajɔ kuɔm man yen kë cï. Na yen we paan na wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët, acïn kë dït bï lueel, acïn ka juëc lueel keek. Ŋɔ̈th bɛ̈n, buk ke ŋɔ̈ɔ̈th bï Nhialic ke tek yiic, ke ka thiik, ke ke piɛth arëët. Nyan ë Deŋ ë Yuɔn, lueth ma bï rɔ guäär, ë tiŋ ë wël ënë aya däŋ ë ka döŋ cï nyan kɔn ŋɔ̈ɔ̈th. Ee yen. Ku jɔl a yen nyan thïn. Na ye lɔŋ ë man adut, ka cï bɛ ya bä piɔ̈u. Ake mɛɛn ënë akuany de Deŋ Aliau. Paan de Thɔn ë Dual. Athiëŋ de Thɔn ë Dual ë ke man akuany. Nɔŋ ke nyïïr kë. Atɔŋ biër mony kuc. Ee tiŋ de pa gor ë dääu wälë. Ake ke kɔc kuɔ ke kɔc ke pa piɔ̈u aya däŋ. Na jɔ ruääi kuɛɛn piny ka jɔ gäk arëët ë ruääi, lakin acïn të lui yen. Acän aye ŋa rɔt lueel cï man wën cän guɔ diëë määr, wën kuɛɛn an, kë raan col ë jɔŋ baai. Cän Pajɔk ee cɔl Pajɔk ë jɔŋ baai raan le, aa paan ë Deŋ Kut Jök, ënë ya dut. Ëmɛndɛn wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët, cä la nïn kë buk piŋ bäth ke raan tök cie yic tek keek. Raan cï nïn ke thök, abë yic tek. Ku raan cï nïn ke ŋoot aya däŋ abï kööl ë dit. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acïn kë lueel yï ke wën yen kɔc jam ŋa kënë abï yïn aya raan mec. Yen ayï wɛ̈ɛ̈t guɔ lueel yïn raan cie bï dɔ yök. Ku na ye wo ke kɔc thiɔ̈kë, ku de kë kɔɔr bï raan lɛ̈k meth, ka jɔ bɛ lɔ lɛ̈k yen kööl däŋ yïn jɔl lat rëër yen ku jɔl lɛ̈k yen, kë kɔɔr bä lɛ̈k yen. Paan aye jiëëm, ka cïn kë lëu bä ŋadï, cïn kë lëu bä lɛ̈k kek ke thaar. Aŋot ke bä ke yök, ka bï Nhialic ke cä run keek. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Okay, mɛn thiɔ̈kë, ke raan bï wut Anyaŋ bɛ represent abï bɛ̈n. Raan bï bɛ represent tënë Akuany Ajäŋ Deŋ. Man Acut, bä bɛ̈n. Ɛn bä rin ke wut Anyaŋ, bä ke bɛ represent, bä athiɛɛi da bä bɛ̈n gam, agam Acut Deŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn raan kääc tënë cɔl Apajɔk, Apajɔk Jɔŋ Akuɛɛr, ɛn kɔŋ Ŋɔ̈r Anyaŋ. Raan kääc tënë, ee man ë nyan kënë mama. Ë nyan kënë mama. Ku ca tïŋ ka kääc kɔc nïïm tënë kan cï lë ba rɔt mɔ piny piny tëtï. Ku Ku jɔ malin je kuɔc ya nɔm. So, malin aca liep thok alip ke rou, ke yïn ke makarapon tɔ̈ malin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Abun kedhie, ku jël ya thöny de akuma arëër ë man aŋok enɔm, ku jël ya wut Lith Payam, ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r Payam, ke tɔ̈ ruɛ̈ike, ku Jɔŋlei ëbën, ku jël ya ba Junub, kɔc cï bɛ̈n kedhie tënë, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen acï piɔ̈u miɛt, kɔc cï wo guëër, kë kë tueŋ ye kɔn tïŋ, yïn raan de cïn piɔ̈u, ke ke kɔc cï guëër kaka ye ke kɔn ŋic yek yï ŋa. Kɔc cï wo guëër ye köölë, ruëikuɔ, ku jël ya mäthkuɔ, ku kɔc cï röl ë cɔt apiŋ, acï piɔ̈u miɛt nɔŋ week, Nhialic kenë week. Ye mɛɛn ŋɛn jam rin ke nyin wut biöödït yic. Të jam ɛn nyin wut biöödït yic, ke biöödït acï bï jam ëbën. Kë ba looi mɛnë, ee kë diäär ke wut biöödït tɔ̈u tënë kedhie, diäär ke bɔ̈ Nakuru, ku diäär ke tɔ̈u Nairobi wën thɛɛr, keek aa bä ke lim, ku bïk röt jɔt, ku bïk kuany ŋoot ke ke kääc. Diäär ke wut biöödït tɔ̈u tënë, kɔc ke Nakuru, ku kɔc ke Nairobi. Diäär ka ka cä ke tïŋ, kɔc kɔ̈k bä ke cɔɔl, ee ke nyïïr ke wut biöödït. Nyïïr ke wut biöödït ku tääukë piny tënë, ke we bï kɔc wep, we bï röt jɔt wedhie we nyïïr ke wut biöödït. Aiwa. Athiɛɛi Nhialic pïïr, yen ke wut biöödït kë cä ke tïŋ. Wët thii acä ke bɛ lueel, cän acï kɔc tïŋ ëbën acä ke woi we nyin. Ku kɔc kë kedhie kɔc cï bï jam, acä ke tïŋ. We cä ke leec Nhialic kenë week. Nïn akïn we dɔm, acän ë nek piɛth yen bï wook tën. Yïn Aduda, miäk tiim ya man acuɔɔth, ku në ëmɛn ë ŋot kë cɔl ku Adut, ye dhil lekë. Kɔc cä ke tïŋ ke tɔ̈u tënë aka bɔ̈ këdu, ka në wir ke këdu, ku ka mit piɔ̈ɔ̈th, ka ye ke tïŋ ke dït aye kiɛɛt, ku bï ke bɛ diɛt, amit piɔ̈ɔ̈th yïn. Wo cï diɛt arëët. Wun Lith Payam acï diɛt arëët paan Juba. Acïn kë kën Lith Payam looi Juba, miɛt piɔ̈u ëbën acï Lith Payam acï looi. Ku ka ŋot ke loiku, ku abuk bɛ looi birthday. Aye Jiëëŋ lueel nya cam cï wut thok. Yen kakë ɣɔn ake cï ke dɔc deet. Acuku cuɛt ë biɔl, ku ka beku cuɛt ë biɔl birthday, ku ka buku bɛ cuɛt nhial ë biɔl, abeku cuɛt ë biɔl baby shower, ku buku bɛ cuɛt ë biɔl birthday. Nya aye cam cï wut thok, ee kë ye Jiëëŋ lueel, ë thok Jiëëŋ. Tɛ̈n acïn akër. Agut cï raan de wël ataai ke lueel ala nem paandu. Abuk la naaw thɔ̈u ya. Ye ɣɛn cï rɔt jɔt kï la naaw thɔ̈u, ee nya ye cam cï wut thok, acïn akër. Ye ke cɔk ke nyïïr tɔ̈ piny kedhie. Yen, we diäär ke wut biöödït, we diäär wään bɔ̈ Nakuru. Tiiŋdun akuec kë guɔ̈p, en kï kën acä ke jɔ tïŋ guɔ̈p. Man cï we ye tïŋ guɔ̈p, we bäk lim raan tök, ku bï wɛ̈tdun, wɛ̈t diäär ke Nakuru, bɛ̈n lɛ̈k Adut. We cï lë bäk bɛ̈n Nakuru, bäk bɛ̈n jäl, ke cïn wɛ̈t cä ke lɛ̈k Adut. Raan tök dɔc bɛ̈n, acä yen 1 minute. Ku wek ya dɛ̈n, ama muɔth ya ba gam. Anɔŋ pɛ̈i ke bɛ̈r Juba. Pɛ̈i ke bɛ̈r ë tɔ̈ Juba, an liu Nairobi. Ku mïthkï acï le rëër kɔc ke Nairobi. An piɔ̈u miɛt arëët Nairobi. Wek aa ke leec, ke wek kɔc ke Nairobi. Nyankäi ka kën Aguën Ajäŋ, Aguën Jɔt Rot. Kë cɔl lueel ku duɔ̈k bï gɛɛr ë can bï kɔ̈th ŋiɛc yen të cïn ye thiaak thïn ŋic, an tiŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r Apiölic Palɛk, an jɔt nin thɔn diŋ duɔ̈ɔ̈t. Kë kɔc an tënë ciɛɛŋ mäth, yak Aye bï lɛ lueel, acie mäth, acïn wär, acïn wär en arëët awär wai. So, en ka kɔc an, diäär thiik Anyaŋ, acïn ɣɛn arëët. So, ka ya tïŋ, ë cï paandït na cɔl diäär Anyaŋ, ka rɔt mäth thïn adɛn an, bɔ̈ ke Nakuru. So, ke en kɔc an, ke bäk lööm ya. Yïn Adut, yen ke jamda kën wɔ cï ke bï bɛ jɔl, ka buk ya riɛny mɛn kai. Kë buk lɛ̈k wek, wek bï dhiëth apiɛth, yen ka buk lɛ̈k week. Ku kë buk jɔ maar wek cök. Mony cï bɛ bï jam aya looi wek nyïï, ku yak diäär thii, man, wek diäär dïïr rɔt, ë bï ka bï ke wec athöŋ. Mony cï bɛ bï jam alooi, ku lɔ ku tïŋ bï miäk, ku kën wek liɛu thok yen, ku le lɔ bï, kë yï kɔɔr gup, ku wek jiɛl cï tënë. Na mɛk nɔm, kë yï guɔ̈r nɔm piny, acan ë këdïït, ke ke gɛ̈i arëët. Yen wec piɔ̈u miɛt, ku wec cak leec, ku rur acuk ke leec, bäk diäär aluɔi bɛ bï cawa. Rin ke wun ku wä ku jɔm mïth ajï. Athiɛɛn Nhialic pïïr, wek cak muɔ̈th wedhie wek kɔc pïïr, paandï, ku paanda, wek cak muɔ̈th. Aa raan kääc tënë aba gɔl rin kë, ku ba lɛc jɔ lueel. Ɛn an jɔl apuk apuk kërë na lueel. An adhiɔ̈ɔ̈k, an aba kuɛ̈i, an aba kuic. An cï jɔ thiaak kɔŋ. Biöödït, Anyaŋ, an man Mayen Aguën dan Mayen. Ënë de diäk, wok abɔ̈ Nakuru wään thëi. Ku kë bï wɔ ke ye miɛt piɔ̈u. Yïn ke yï Adut yïn cï thiak Juba ɣɔn mat, yïn kën wɔ tïŋ wɔ kɔc tɔ̈ thïn. Wɔ cie ke ye wɔ kä, kɔc kɔ̈k aa döŋ Nakuru. Wɔ cï mïthkuɔ waan, buk kën bɛ̈n wɔ celebrate yïn. Yïn cuk leec, yïn bï dhiëth apiɛth. Yïn bï ya man acuɔth, yïn bï ya man abäny, ku kɔc kɔ̈k bäk dhiëth. Nhialic kenë yïn, an bï kɔc bɛ̈n. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amin, acï rɔt bɛ piŋ thïn ë kɔc gɔny yïn. Amin. Wek ca ke muɔ̈th adhie wek kɔc guiir tɛ̈n rin ke wun ku wäär ku jɔŋ dït la jël. Rin kï a raan kääc tënë raan cɔl Yäär Deŋ Ajäŋ, an ë dac cuet paan Lual. An cï thiaak kɔŋ ɣɔ̈r wun Biöödït Anyaŋ. An man Atɔŋ Juan Arɔk Awai Dɔ̈k. Wek ca ke leec wedhie wek kɔc guiir rin ke wun ku wäär ku jɔŋ dït la jël. Nyïïr thieekï, Aduda, ku nyan Kiir, wek ca ke muɔ̈th Nhialic kenë week. Acï kɔc wek kɔc kuɔ, ku kɔc bï jäl paan Nakuru, acie simple. Anhiaar kɔn rëët buk kɔ̈ɔ̈c week, ku ba wɔ ŋic kï Adut, tɛ̈ däŋ kuc wok madɛn, lakin acï lɔ Juba wään yïn ke ca sura tɛ̈ cïn ke nɔmba. Nïn kɔc ke bɔ̈ mɛn thïn cï bɔ̈. Yen wec Nhialic paan nhial leec, athiɛɛi ka bï ku, na jɔ röök paan Nakuru abɔ̈ bɛ̈i tɛ̈n. Ku ka cï piɛth ba kɔ̈ɔ̈c ë tök, ku man acuɔ̈th. So, aya ku tïŋ, wɔ cï bɛ̈n athiɛɛida, ku kɔc cï döŋ ciëën aa we muɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋ dït la jël. We bï dhiëth apiɛth, we dhiëëth pial guöp, ku Nhialic athiɛɛi abï tɔ̈ kenë week. We bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wäär ku jɔŋ dït la jël. Amin. Rin ke wun ku wäär ku jɔŋ dït la jël. Wek ca ke muɔ̈th wedhie wek kɔc cï guiir ë ɣɔ̈l yic tënë, rin ke dan acuɔ̈th kenë Adut. Na ba bɛ̈n në wɛ̈t rɔt yic, ba rin ke lueel, an ë cɔɔl Aja Cuɔl, an ë nyan Duken, an ë nyan Ɣɛl, ye cɔɔl Aŋääth. Cïn abë thiaak thïn, an cï thiaak ë Biöödït. Anyaŋ paan Aguɛ̈r, an cɔl man Mayen Aguɛ̈r Kɔn Deŋ Mayen, Aguɛ̈r Mamuɔɔr. Ee yen kënë bï wok ëtënë, ɛn an, kë lɛn bɔ̈ ka ɣɛɛc kuɔi, an bɔ̈ paan ë cɔl Kakuma, ku ja kɔ̈u Nakuru. Ënë të can kɔ̈u thïn. Na wään bɔ̈ diäär moockiɛ̈, wok lueel yïn ë mi can kënë wɔɔk, can ee kë cï Nhialic acï juëër ɛn. But ɛn, an ca ɣön athiɛɛi. An tïŋ kuan Aguɛ̈r, Aguɛ̈r ëna dït ë yɔm, ku jɔ yɔm jël lɔ ye cök. Athiɛɛi na bën, ayeku yen paan ë yɔm. Ee kënë bïïku, athiɛɛi na bïïku paan. Adut aa yïn ku athiɛɛi, na yïn ku yen, kënë tiɛm muɔɔcde rɛ̈ɛ̈r kënë yen, kɛn bï yic ke apiɛth. Yen ke kë cï wɔ bɛ̈i tënë, ku yen ë adäŋ ajɔ bï ya tïŋ wën wac. Can ma rɔ̈ɔ̈de, ee nyan aŋäc, ku ɛn an nyan aŋäc. Ke yen ee tïŋ wën wac, ku jɔ atiɛm muɔɔcdiɛ̈, aa kakë kedhie. Athiɛɛi paan Aguɛ̈r, ku jɔl athiɛɛi ɣɔn, aŋääc, aa cak mat ɛn kedhie. Abï dhiëth apiɛth, athiɛɛi na ye yen kɔc can, ku acie yööc cïn yen kɔc röt neem thïn. Ku na cï kɔc kuëër të cït tënë, kën ee të yen yöök thïn. Wek ca ke muɔ̈th wedhie wek kɔc cï bɛ̈n thïn, ku kɔc cï wɔ kum kɔ̈ɔ̈th. Nhialic kenë week. My daughter, ca lëu thok 1000. Athiɛɛn ya. Yen ke mama dït dït kën. Cï lëu jɔ kuɔɔc, ku ca lëu thok. Yen mɔ̈ɔ̈diɛ̈, lëu thok 2000. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ë tueŋ wɔ Nhialic pan nhial acï bï leec wedhie. Wɔ yɛn time. Wɔ cï rëër wën wɔ piɔl guɔ̈p. Wɔ ya muɔ̈th wɔ dhil wën wɔ piɔl guɔ̈p wedhie. Ya, cï lɔɔr piny ka jël, ariɛɛc kääc piny riɔndiɛ̈. Ku na cï lueel yïn cï jël, ke kënë ka jäl abï. Kë tueŋ, nɔŋ ke MCs wën cï looi, an kɔn gam ku jɔ bï jam. Wën wë baai, man Ajäŋ atɔ̈ tënë, man Ajäŋ acï läŋ liu thok ku acï lɔ baai. Wë lit payam, na cï bɛ̈n ë thaadi, këde kɛn ka bɛ̈n, because thaadi acï man Ajäŋ la tɔc. Ë tök. Kë abï jɔ jam, indeed an koor cï tïŋ cuɔi atïŋ, ku Nhialic, ke ye tuak ke luɔi ënɔ run ke thiërdiäk, right? Akën ba la tueŋ ë meth, cieŋ de Nhialic acïn yic mɛɛth, raan ye gam ke ye luɔi. Na ca jɔ bï tëtï, kï dhur abiɔl dɔ̈u yïn yï meth, gam rɔt Nhialic, Nhialic abï gam. Ku we wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r Biötic, Anyaŋ, nɔŋ tim ni ëköölë, ɛn ke man Adut. Aloi tiŋ Adut wɛ̈t nyɔl acï thiëŋ. Ku yeŋa bï wën mac, ku ɣɛn mac en. Ku awek ke lony en ke we ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Luɔ̈ny ke wɛ̈t nyɔl diocese. Na dhiak nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r ni ëköölë, ku bï wɛ̈t nyɔl, ku kën wek ku thiëc yïn ŋa, ka wok gämdu kën thiëc ɛn rɔt yen. Ku an wɛ̈t nyɔl acam, le bï kënë gam thïn. Ka bɛ̈n wɛ̈t yen akër, Adut, ɛn ë cɔl Deborah Col Ajäŋ, an cï dhiëëth piny de Waŋulei. Ku an cï bɛ̈n lit payam. Ë bal adï, ë kɔc loor kɔc mec. Na bä thith bï yök adhön. Wën cïn ke ba määr, cï man ya kɔn giɛ̈u cäk yök tueŋ tën. Ë yï nyuɔ̈th kueer wën nyɔl ë tïŋ nɔm. Kɔc kɛ̈ɛ̈c yïn kënë, abïn paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r cuɔp, ka ba lëu thok. Anyaŋic, anɔŋ maac an nɔmba, acɔl Athɔ̈u Bol Biöör. Athɔ̈u Bol Biöör, nyan Anyiɛɛm. Ka cï wɔ bɛ lëu, ku ye paan akɔn ya bï ciɛɛm. Na yök raan ë luɛɛl ɣɛn wën Anyaŋ, ka ni ruɛ̈i wäthɛɛr wën Anyaŋ, ke cïn kë raan dut cï bɛ̈n ye köölë. Cï cïn bɛ̈n thïn, ë dhil adï. Ai kɔc ŋiɛc ciëëm. Na lɔ yï wok nyam wën ke, ku ca lɔ bï yï käu de raan, ke käu de raan, ku mɛ̈r ke raan, ku ca ciëëm, ke yek dhiëëth ë bɛ̈ny. Yïn la tiit tï. Të kɛ̈ɛ̈c yïn thïn abï tïŋ. Na le wën ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ka ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r luel ke ke cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r akuec wäthɛɛr apɛi piŋ, të cie yen, yen ke yen ke naŋ akɔ̈ɔ̈th, I don't know. Ca na kuc ka ye jiëëm ë lueel, yïn la mɔ̈ɔ̈r Kɔŋɔ̈ɔ̈r në rin ke Bɛ̈nydït. Ke abï thök. Wek kɔc cï wïïr run bï wɔ, ana cï bï bɛ̈n, birthday cï ke ya looi wakɔ̈u, baby showers cï ke ya looi wakɔ̈u, nɔŋ kɔc rɛ̈ɛ̈r ɣööt tën, akën ba kɔn bɛ̈n. Kë cän bɛ̈n aya lueel, na ya kööl wën ca jam, but man cï piny lɔ, an cï nïn gam aca kuɔt cieŋ anyɛ. Kë ye kɔc ka ɣer lui wakɔ̈u, aye lui aköl. Ala ɣän kë loi looi, na nɔŋ event thïn kɔc bï jɔ looi, ka jɔ kë riëëc wakɔ̈u. Ye wɔ lui wakɔ̈u wɔ kɔc tɔ̈ Africa, ku acïn të wɔ lɔ të luɔi. Akula nyin bɛ̈n ku wɔ rɛ̈ɛ̈r, ku jol ku wɔ dɔ̈. Ye wɔ röt bɛ̈n nɔŋ wɛ̈ɛ̈r, ku wɛ̈ɛ̈r acek. Ee kën na ë dɔc bɛ̈n run ku kɔc bɛ̈n kedhie këdï ca lueel. Wäär an ë cɔɔl malec nɔŋ kɔc cï an aa cɔɔl ka ke raan cie bɛ̈n, ku dhal nin wakɔ̈u. Acïn kë ya looi aköl, piɔ̈u cï wek aa cɔɔl aköl, ku akɔ̈u cï liu. Na ye rɔt juiir nɔŋ kɔc kɔ̈k bï kakë na looi, please, wek läŋ kën rin ke Bɛ̈nydït tääu ka köl. Markun man acie ba bɛ̈n aliu në weyiic tën. Kë cï ke bɛ̈n, ee ke bï rɔt bɔ̈. Acï ke lëu, cäk ke kuɔth dï wun aa jäl piny tëtï. Ku na ya kööl man ku we piŋ wël. Wën kën ke lɛ̈k yïn paandun, wën kën marɔ̈ɔ̈du ke lɛ̈k yïn paandu, wën kën raan däŋ ruäi ke lɛ̈k yïn, aye kë la yök event yic. Aye kë la yök të ka ye ke looi, cï man wën rɛ̈ɛ̈r raan cï piŋ ka piɛth ëtënë. Wën ke cɔɔk ku tɛ̈däŋ ye nhiaar bɔ̈ piny. Na nɔŋ baby showers kɔ̈k wën ke looi, ka birthday, ya ke looi akun, go kɔc aa bɛ̈n. Ë request diɛ̈ kë raan kërë kënë, të nɔŋ diäär ŋoot piny, bï ɣɔ̈ɔ̈c cï kɔc kë. Ya lɔ Nhialic de paannhial bï kɔc nyuɔ̈ɔ̈c në ruɔ̈n, an cï piɔ̈u miɛt. Ruaŋ la wään aye rëër ruɔ̈n ke cïn mɛnh ben thiëëc, ku mïth acï ke aa thiëëc. Në Nhialic muk ecin thïn, ku bï dhiac ke bï kɔ̈k, ago paan Thudan, ku bï cök kɔc. Acie ku bï rëër ku acï rëër wei, tik aye thiaak ku dhiëth. Tik aye thiaak ku dhiëth. Ku bï kuan la kääc kuan cï la thïn. Wo cï piɔ̈ɔ̈th adhiau ë nïn ke, wo cï mïth aa kɔɔr ke rilic. Na cï Nhialic kueer aliu thok, yïn raan tɔ̈ piny, du rɔt be nyɔ̈ɔ̈k, lɔɔm në kueeric. Nhialic abï miɔɔc. Aku cït tënë we cak bï gɔ̈u, Nhialic abï döŋ kenë week, ku abï lɔ piɛth. Kɔc bï lɔ jäl ëlë bï thar bï kek temic, abï döŋ na thiɛɛk. Ku Nhialic de paannhial akuec adhiëth, ke we lääu në kueer cï nyooth, cie kueer däŋ bï yam në piny, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋ Kɔc. Ya bï röt diäär ëbɛ̈n bï bɛ̈n jam, ku bä luɛɛl diäär ke bï ke gam. Adhol ɣɔ̈k, akuɛthken ke wun wan ŋa bɛ̈ny. Atuŋ waai de kɔc waak, ka bä la daath ë dhïc da rɔŋ biäkë. Ye kiɛn ke dhiëk abäk lɛ luaŋ de piɔ̈k agɔ̈r rɔŋ ma jöŋ ba. Ye kë luɔny ë wur ë abäk lɛ paan ala ŋath gɔyɛ. Ke të bïn wiën muk. Ke na rɔt ke yööth mïth ke piɔ̈ŋ awan deŋ ke cï. Rɔŋ ma jöŋ baar abï jiëm ɛn ë kuur. Akël rɔ wïïr ago rɔ thiëëc ago mïth ayut të cï riɔ̈ɔ̈k de lɔɔrɛ. Abï dun nɔ̈k. Wek aa ke ŋuɔ̈th arëët. Tiɛɛŋ Nhialic pïïr. Cäk bï gäi. Cäk bï gäi yöŋ cï nyan first class aa bɛ̈i tënë. So, raan ë ya panden, panëden. So, yen, an mɛn nyan kɔ̈u raan. Maar ë cɔl Riäŋ Duɔl Awuɔ̈u, Adhiɔ̈ɔ̈k, ë nyan thïn, ë ba piɔ̈ɔ̈k. So, adun, mɛn malë. Ku abɛn abɛn, nyin Marajuk, cän adun ë Marajuk, ke kï kɔ̈k, man ma, aye cɔl Akuɔl Deŋ Gäk, ë Marajuk, aye an pan Ajak. Tɛ̈ŋ aya tïŋ, ë yen ë ruɔ̈n yï bɛ̈n kënë, so yïn malë, ca lieu thok 1000. Rin ke Bɛ̈nydït, rin cän cɔl Amiɛt Manyuɔn Biaar, an cï dhiëëth paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, paan Biöödït, an cï thiaak Röördït, Röördït ku la tɛc, an cï thiaak Adhiɔ̈ɔ̈k Marajuk, paan cɔl Aguer, bï dhɔl ŋɔ̈ɔ̈r. Man ɛn ë nyan paandï, ë të wën, aa kɔn piɔ̈ny ɣɛɛr, ku abï tääu të cï en dhaman. Nyan paandï aca lieu thok 3000, yen ë mak ë puɔ̈n dɔ̈. Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek ca ke muɔ̈th rin ke wun wä ku jɔŋ rin ajël. Wek ca ke muɔ̈th arëët paan ë nyankäi. Kɔc dït cï rëër në ëköölë, acï këde thiëëk, cïkë nyuɔ̈th wuɔɔk. Cän yen thaŋ acie bɛ ya thaŋ ke kɔc dït, ë jɔ piath ke mïth. Wok man ɛn wok ë kɔckë, wo cï guɔ dhiɔp. Ka cï wo guɔ dɛ̈i man wo cï guɔ ya miöt. Lakin na cäk rëër agut cï zaman, ke we ca keek leec. Aya në ŋic na dëkë nyankäi cï la tëpiɛth. Wok rɛ̈ɛ̈r tök yï ma wun cï aguëër mama, kek aa kɔc ke rɛ̈ɛ̈r Panyagoor. Ɣɔn thɛɛr ë cieŋ baai. Yen ke të cï wok röt tïŋ thïn, yen ka ŋic wek thiëëk de Marajuk agut cï ëkööl. Kënë acän piɔ̈u miɛt ënɔŋ week, ku dhar aliu thaŋ bï wo wo nhïïm lɛc. Rin cï aba keek lueel, ɛn ë cɔl Adhil cɔl Aguër. An nyan Marajuk. Ake nyan cä ku cï biöŋ thuet, ake ma jöŋ yïn piny cï raandan lɔc. Kë dït rac ë wek ke cä dɛɛm nhiam. Ye. An kë dït rac wek ke. Nyin aka cia wek ca ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Ke bï ku wek cök da thiɛɛi bäk nyin ana dëk wo. Wo rɔ̈k keek wek tök. Acän ke cɔl dhiëth, ee kë diɔ̈ɔ̈r bï nu ke tɔŋ, ke tɔŋ ɛn ë ŋic thɔ̈ɔ̈r, ke yen ku jup jɔ ŋic jɔt apiɛth. Ayen kën wek nyïïr, wek cuk ke muɔ̈th ë Nhialic, kɔc yeku lueel ë rɛ̈ɛ̈k, pial ë guɔ̈p. Cuk aa thiɛɛi, cuk ke bɛ̈i tënë, abï wek ke dhiëth apiɛth. Acï dɛ̈t buk bɛ̈n lueel kë bï wo thaa cä lɔ, ee miɛt piɔ̈u. Acïn ka ke ciek buk ke bɛ̈n lueel, yïn ŋɛk, yïn paan ŋiëc yen apiɛth aŋicku, yïn adun, yïn ë jiël kuandït yic, ku yïn lɔ kuandït yic, yen ayeku ŋic, yïn nyan bï ŋiëc yen paandu. Ku nya, acï wok athiëëk thïn naan wën, ku ka cï wok thiaak naan wën. So yen ayeku ŋic, ruɔ̈nda ruɔ̈n piɛth arëët, ake bï wok abuk Nhialic bɛ̈n lɔ̈ŋ, bäk dhiëth, dhiëth lir, dhiëth acäc. Cän dhiëth ayï bɛ̈n ye ruɔ̈ɔ̈n, ke cï a danger. Lakin Nhialic në paan nhial man en nyuur ka dhiëth, yen ka ye bɛ̈n lɔ̈ŋ, bï diöör nɔm bɛ̈n määt, ku bäk ku lɛ̈ŋ, ku bï nya dhiëth pial ë guɔ̈p. Yen ayeku lueel wek bï dhiëth rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛi de man ajuk, ajuk ku yiën wek wedhie. Awek wek bï dhiëth rin ke Bɛ̈nydït. Ɣɛn amï kɔc ëtën, ɣɛn acïn nɔm määr në mädhï, ka wun ca piɔɔc, raan wun ya piɔɔc ëtën, yen ke wun mïthkï. So yen ayï thiaak kɔ̈k kɔc, ɣɛn adï paan Akuɔt, paan ë Lualic. So yen acïn bä nɔm ke määr mädhï. Yen ka cï wël jɔt thok, acïn këdït bä lueel, wek ca ke muɔ̈th wedhie, wek aman kɔn cï bɛ̈n, rin ke wun wä jɔt. Ya gɛ̈t kërac cïn lɔ thïn. Athiɛɛi Nhialic piny. Piny acï rur bɛ̈t acï ke yök, ku taban an cï nïn acä bɛ̈n. An cɔl Apajöŋ Acol Adhuc, ee an an dac tueŋ. An nyan Ŋɔk Payam, but an cï jɔ thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r. An tiŋ paan Biöör, Abiöör yic. Mama dhiëndït ë maar, can adït. But na ye kuat yic ke tiɛŋ muɔidï. So, woi dï amoc woi ye. Mama Col Kër Makel ë maar, but aye kuat yic ke tiɛŋ muɔidï. So, an koor kɛm ken, but woi dï amoc. Kë kɛ̈ɛ̈c wok ëtën, ai rin ka Abiöör taban. Woi Kɔŋɔ̈ɔ̈r, woi Abiöör cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r yic. So, introduction ë yen looi, but jamda bï mama dhiëëu, abï jɔ guur. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Wek yak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Lith Payam paanda. Nhialic kenë wek. Wek yak welcome. Nyan thiin de Lith Payam, Adut. Tɔ̈ nɔm. Cä lɔ kuany cök. Yïn a welcome rin ke Nhialic, yïn bɛ̈n wundït, ee kɔc rëër, ee ke lääu akɔn wɛ̈ɛ̈r. Agut yï thiëëc döŋ ciëën, aa ke welcome ke bɛ̈n Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku wok aa dhiëth ë bäny ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Abuk ke bɛ̈n dhiëëth, bäkë wedhie, wo cak cɔɔl. Raan cä lɔ wäth ke yen, Kɔŋɔ̈ɔ̈r paani, wo cak muɔ̈ɔ̈th aa. Nhialic ke lɔ week, duökï wo yak lec, we lääu, we kɔc bɛ̈n thïn ë piathun ë ka ya la wëu kuanda. Duökï ya tïŋ cï ke ya cï yï tɔ̈u wën week. Amen. Rin kiɛ̈n cɔl man Athiëŋ Deŋ Gäm Abiɛ̈i. Ku tënë dhiëëth ya tïŋ acɔl Acuɔl Kuer Makel Abel paan Alë. Tiɛŋ muɔidï aya lieu thok ë kök. Ë kë ŋicku wala tiɛŋ muɔidï. Acie ba wa wëlë. Ë kërë kɔc ë puɔ̈th mɛi. Aka cï ke kum. Wek kɔc cï guiir ëbën, wek cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ. Wën ë kanitha ya muɔ̈th, ku idara Junub Sudan wën ë rëër tënë. Kɔc nɔ̈ɔ̈nde, aya ke muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yen a pan ë dït, ku dhöör ë wän määth, Lith Payam, aya ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ. Amen. Wek cak welcome. Nyin ë piöödït, ku nyaŋ, ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën, ku paan ë Biöör. Nyin ka can thïn Abiöör, bï muɔc cä cä wɛ̈i tën acak lɛc rin ke Bɛ̈nydït. Yen, kënë kë cï thiëëc kë cï Nhialic gam paannhial, acï gam piny ku gɛm paannhial. Ëna rou ba bɛ̈n, kë bɛ cawai. Ku nuan tɛ̈ wan thïn, ram dï gäi yen le cï wïny yen, yen thiëŋ cï man dï raan la jɔ kääc ëtën. An de ka thiëëk ɣäc kek ka dï, cï cien ɣɛn. Acï mïth guɔ nyuɔɔth thïn wën lueel an, ke cuk kum aa, cuk maa liep, ke cuk kum. Ë Nhialic ka kɛ̈i wo ye cök, ba ke Nhialic aka ke cuk kum. Yïn ŋa ca wo kääc? Cän ë këdu, ku cï kun nɔm. Ke yïn kënë aye kuɔ̈n. Ku looi kë cï bɛ̈n cän ë ka cï Nhialic ke bɛ̈n kedhie, acï ke guel, bï Nhialic cï guel, kë piɛth kërac. Acï Jiëëŋ lueel ke dhou. Kënë, ka cän ëtën, raan cï ka kënë tɔ̈u agut cï man. Rir ke bɛ̈n. Ka yen ëkënë, alec ë mïth ciëën. Kënë mal ënë, mɛl ënë baba, mɛl ënë bɛ̈ny gɔl ëde. Aya cɔl mal ë wään ciëën kän. Aca bɛ̈n lɛ̈k en, ya dun yïn mal, mɛl ënë baba. Tiŋ wën cï tiŋ wën Adau. Adau ë anyan paan. Ke wac, nyin de Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Raan Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën ku ye tiŋ dït ku ye nyan dït aya cɔl wac. Ca kënë mama, ku ca kënë wälë, nyan an cï jam nɔm kɔl atic. rin ke Bɛ̈nydït. Fa acïn këdït bï lueel, alɛc ka luk Nhialic, ku ke jɔ dhiëth pial ku ke jɔ kaarou rin ke Bɛ̈nydït. Aya lueel ë, raan ba jɔ cɔɔl ëmën yen ka nɔŋ wɛ̈ɛ̈r ku raan ye nɔŋ ke tïŋ ënë, ke ka ke buk bɛ ruai. Wek lɔ ɣön ë dït pial guɔ̈p. Queen of Voice. Yɛn ŋö bï ɣön? Kɛrɛ. Stage is yours. Adhil Nhialic pïïr. Wek man rëër de, cï thaar de, wek ca ke leec. Diäär ŋuɛ̈n cï tɔ̈u. Cï thaar wek ca ke leec yadë. Diäär table de Nhialic. Adut, ku nyan mäthdu, wek bï Nhialic abï wek tëëk ke pial guɔ̈p. Aye Nhialic aye lueel na mat kɔc ke rou adiäŋ në rin ke ke wëlken aba gam. Yen ka cɔk ca tɔ̈u man thɛi, lakin yï lëu ba lɔ̈ŋ wundu. Yen ke cɔk raan dɛ̈ ŋic yïn lëu bï lɔ̈ŋ ɣööt ya. Ku piŋ Nhialic piŋ lɔ̈ŋ de, lakin acan yuk wo nïïm mat, ku jɔ lɔ̈ŋda jɔ piŋ apiɛth. Ku nɛŋ yic pol, ke yen atɛ̈u wo cï thaar, ku ca kek leec tɔ̈uduɔ̈n. Abuk lueel, anɛŋ dïn yan my mom kɛ̈t nɔm. Aya lueel, Nhialic yen alɛɛc yen ca de riŋ ma. Ŋö kuc yïn ba cuɔt tɔ wël piɛth yï rɔt wël ma, ka tɔ̈ në yany duëc ku bɛ̈ɛ̈r ŋa bɛ̈ɛ̈r dhiëth apiɛth ma. Yïn ca mony ɛn kuɛi diäk ka kuc run ma. Arël leec ador yom din de ku mɔk meth aca yök wään de kɛn. Cï nyin tït yen apiɛth, mɔ̈ɔ̈r ya tïŋ mac ku pïu, mɔ̈ɔ̈r ya. Ber an wɛ̈t të dak miäk, mɔ̈ɔ̈r ya. Ya mɔ̈ɔ̈r ya, mɔ̈ɔ̈r ya, yo, yo. Nyan röm mɔ̈ɔ̈r ya, ka cuɔt. Dit na bia din da wo yïn aköl kan. Aba yök ke lɛ̈k yen adhiëth. Ku ka be yïn dɛɛŋ kënë yen mama du awu kë cie taai, aba dhiɛl dhiɛl yen ma lät le yïn dhiëth. Ke ye piɔ̈u wɔ marɔ̈ɔ̈dië, wɔ ye nyuc piny ku jɔ ku liŋ dɔl ku wɔ maŋ ku wɔ jin he, helem. Marɔ̈ɔ̈r juëc aca ke tïŋ ke diäär ke wɛ̈t kën tïŋ aman wɔ ke diäär ëbën. DJ ba bɛ̈n. Anɔŋ dum kɔ̈k ba mɔ̈k, I'm sorry. Kɔn ke cï däman. Yen, wo cï wrestler dït acï wit wën, piny de Juba. Lakin en dït ca cä ɣɔn ka ye nya, 2017. Yen ya lɛ̈k wek thii, ku luɛl wek thii, dït akï ka luel lɔ kual ënɔ we cän a bɛ̈n alë. Aya luel. Wo ka ye min piny, wo ka ye min South Sudan, wo Jonglei. Wo ka ye min piny, wo ka ye min baai. Duɔ̈n rɔt tɛ̈n nhial yen ë jam ba min nyuɔ̈th në wundɛn. Malɔu wën bï göör cï gol wan, ku lë rɔ̈m acï raan wär wɔ. Panda Jonglei yen ke wum Junub bei. Panda yen ke wum Junub ëbën, yïn bï cï rɔt wïc ka wan ei. Paan cieŋ gɔm ë cï ku lual ku deŋ magɔt ku diŋ ke muk tɛɛr ka yam, panda ka cieŋ ril ëbën. So, diŋ kën atɛ̈ lual ma wut thïn ke mëril ë Jonglei, aya nhiaar ku ë wo pol yadë, can buk celebrate. DJ. We in our voice. Alan Producer Dean Gërëŋ Dau Wël Cän. Producer Dean Garang, Dongren Promotion. Producer Dave Garrett, Dom Red Promotion. This is Dom Record. Thank you, DJ. Pɛnɛr kuɔn cï bɛ̈n ye köölë, we lɛc kek arëët, koi koi, jël Adeŋ Mamak, ku Alaŋ Mabiöör kɛn, ku pɛnɛn kɔ̈k kën ke cɔɔl. So, yen, acïn këdït ba bɛ lueel, ë la yen ka gäm wek. Nhialic abï jaar kën wek, wek ŋɔ̈ɔ̈r cï man wën cï rɔt bɛ̈i tɛ̈n. Ka bï wek ŋot we dhuk wek bɛ̈ɛ̈ikun, wek bï mïthkun abäk ke la yök ë piɔ̈ndu. Yen ke wël ba lueel. Wɛ̈tdiɛ̈n akër, alec dan acuɔɔr, alɛc në aguiɛɛr ku looi. Kënë ë ya ke cɔi lɔ̈ŋ, man cïn kɔc cɔɔl, bï kɔc bɛ̈n lɔ̈ŋ në madam. Jal ago Nhialic, go dek yïn pial guɔ̈p. Raan cï jam, cä thiɛɛi de gäm adï. Raan dɛ̈t kën jam, cä thiɛɛi de gäm adï në piɔ̈nde. Yen ke tɛ̈nde, tɛ̈n, yam kɔc, ku dut aba yiën microphone. Bïk rinken, bïk ke lueel. Ku buk lɔ, buk keŋ la buk deŋ. Buk jɔ jal. Kɔn yïn nyan kï bï rin ke lueel, ku bä dut ku jök. Wëndït, cɔl nyan kï de yöö, nyan wën kɔn. Thiak wɔ ŋoot Padɔl. An cɔl Manyaŋ Deŋ. Acïn këdït ba lueel, wek cä ke liëëu, wek cä ke liëëu. Yïn bï yï tɛɛr rin ke Nhialic. Yïn wek cä ke liëëu, wek kɔc cï kueer. Ëna wek, wek pɛ̈në, wek ba ke leec, wek cï kɔc kɔ̈k ke kuɛ̈n ke kuc, kɔc kɔ̈k ke kuc ka. Raan cï rɔt kɔc raan nyiɛɛi guɔ̈p, ŋic ɛn. But yïn Deŋ Manyaŋ Deŋ, yen alɛ, wek cɔk ke ŋic alë ba raan cɔk yïn guɔ̈p. Bï bï nyin ba raan kɛ̈r kɔn cï bï. Wek ba ke guɔ̈p. Cɔl Atum Deŋ Bul, an Athiɔ̈u Marajök. Ee, yen bäk jɔ nyuc tuɔɔk. Aha. Adɛ̈ŋ kamaan ë ke lueel wën paan la piny acï thök man cie run, lakin dhiɔp acie rac piɔ̈u. Na dɛ̈ŋ kë bï, na dɛ̈ŋ ba luɛl kë rin bï ku kek abï temic. Can ade balaŋ cï bɛ̈ɛ̈i man thiin. Bäk rin ku lueel abac. Ku cïn jam ë. Ku bï raan anyuɔɔc jɔt, bï mec bï, ku bï ku thuɔɔk thiɛɛi, ke ke rin ke lueel, ke ka cïn këc. De kë bï raan ke ba rin ku lueel, ku thiɛɛi Nhialic bï në ke wën bï. So, wek nyïïr diäär, we bï bɛ̈n, ka cïn abï jɛn adut, ba ka thiɛɛi dun ba ka gam. Bäk jiëëm kɔc ë piɔ̈ɔ̈th ë ɣɔn ë tënë. Nhialic kën wek acïn ë bɛ̈n yɛn, ë ca dït dun raan. Ku dɔm ë thun, ku dɔm ë thun, wun aa jɔ käŋ lueel në yom mit awɔ cie diɛɛr wunda ye. Ajam ë kuɛl aja gɔk jur, ku aja gɔk kïr ë, aguaŋ de kuur aa yuel, ku wanda ye. Madiaar adït. Wun aye cɔl ë piny ë le, ago ŋic kun ke Marajuk, wun ë tuɔɔt ë bä wai, ba nyaat ba tei. Wo ka nyaŋ ŋään wan ë wïïr lueel, ago wër ë wïn cɔl ë kɔc kɔc piny ë luny. Yen ë mɛɛn ë wɔ ye, wo ka nyaŋ. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Yen wo cï gääu, ku të kɛ̈i wo acie tëda. An cï jiël wo thïn, wo ke bɔ̈ piny nɛn duëër. Ku la lëkë wo cï bï dhuk, ke wo kën wo thook, kuëë paanda Adut acïn raan cï la thiɛɛi, nyan dït alɛŋ athiɛɛi ya. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ë raan kääc ëtënë, raan ka yen Deŋ Adut. Ë nyan Adut, ku bɔ̈ paan Adut. Ë rin ke lol. Ku lol thɛɛr kuan kuan, kën ku bɛ dhiëëth. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ke ca ke muɔ̈th wedhie, tuŋkun thook rin ke Bɛ̈nydït. An cɔl Dio Deŋ Bul, na Thiɔ̈k Marajuk, cï thiak apei, man Maläŋ Deŋ Kuɔt, an nyan kën Adut. Nhialic kën week. Yen ɛn ë pïïr. Ɛn an cɔl Athɔ̈k Yɔŋ Deŋ. An nyan Yɔŋ tɔŋ ë kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r anyiɛɛm. Të kääc an ë nyan Acol ë Bul ë Deŋ. Ë Deŋ de Bul, ku Acol ë Bul. So Adut ë mac ë të kääc an tën. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Rin kääc an kek tënë ni cɔl ë ca Deŋ Duɔ̈ɔ̈r, an Athiɔ̈k an bɔ̈ kɔ̈ɔ̈c an kek Bɛ̈nydït. Rin jal ke kuɔny tënë man ë Marajuk, man nyan Acol Aŋun Deŋ. Na raan cï wo tïŋ kööl Thudan, ka Adut ë mal ë raan ke wudhide tueŋ kööl. Alec mama Acol arëët, Yen ka tɔ̈ kenë wok kööl raan wën bä tïŋ, wala ca bɛ̈n, bä ca bɛ̈n kööl wäär. Bɛ̈n wek cak leec paan nyankäi, Nhialic ke week. Man ë abï dhil piaar ë guɔ̈m. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So rin cï an cɔl Dau ka cɔl Dau. An Athiɔ̈ɔ̈ŋ Röördït. Wei bɛ dhööc cï wo cath miɛt, ka cï të lui yen, abï jam kun këde. Rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin cï an cɔl Alɔŋ Lɔŋ ku Nyan, an Athiɔ̈ɔ̈ŋ Röördït. Acï rin bï lueel wën. Ɣɔn në jam atök, ku man thiɔ̈k aca jam wïc ënë. Yen mɔr ajuk, aröör diɔ̈ɔ̈r, cï jɔ bɛ̈n akëdït wär paan de atem de lei, de ye Thara col wëët. Ayen an Thara dhiën col, agam Yecu Kërtho ka dun lɔ̈ŋdï, ayï wël cï lueel wën ayï bɔ̈ ke jɔ ke lueel wo nyïk mɔr ajuk. Lakin ke bï wɔ gup athiɛɛi bɛ̈ wään, paan Adut. Yen cä. Yen cä rec cɔl Diɔ̈k Gërëŋ Aŋö, Diɔ̈k Gërëŋ Mariar Kuei. Ane nyan Lith Payam, Adhiɔ̈k, Wurö Diɔ̈k, Mara Jök, Anyi thiaak Ayuän, an tiŋ Nyuak Payam, Ayuän, Wurö Diɔ̈k, Guet Kï, an man Amuɔl Aguël Akei. Aguër ŋa ɣɔc thɔn, ŋa gut mamei, en ka gut diɛŋdï, en ka wum noor, ka ë kuɔ kakë. Ke akën thök, yïn Adun Deŋ Wut Acol, ye kɔɔkdï, Adun Thɛɛrdï, Thɛɛr Yɔm. Ŋa ke wula ke piny guaakdï, Adut ë kɔ̈k. Adut, Adut aleer Deŋ, ku yel ke man yï bun kaŋö? Yïn Adut aleer, Adal Lual Agɔɔt ka ke la ca piny, yïn cï rɔt daa wai. Yïn bï rin ba wek cɔɔl. Adaa wai cï Lual acï la cäk. Ku yïn buk yen aŋö la ye de tɛ̈k de ke le kɔŋ ɣɔ̈r. Aman yïn Adut yïn bï thïn ë loc. Wät ku ke dhetem ke kuany ke cök, cï wɛ̈t ka mam raŋö. Ama kɔc tënë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek nyïïr ku röör diɔ̈ɔ̈r, wek ca ke leec. So Madiŋ, yïn bï bɛ̈n, buk keŋda buk jɔ temic. After cïn kek temic, ke wo buk jïp abuk ke gam. DJ Lizard on the beat. Hope Sound Production. Boss lady kënë wek, aluɛl bul cän, nyan kuat keny kau raan. Yïn ye ku lɔ baby, mama du ku baba du, atiti yïn ya yïn ku kuandu. Kuru baby shower, ke raan ë bï amit piɔ̈u, kuru nyan ë panda, ke raan ë bï amit piɔ̈u. Kuru baby shower, ke raan ë bï amit piɔ̈u, kuru nyan ë panda, ke raan ë bï amit piɔ̈u. Nhialic du ka bï ke yïn bï bï ka piɛth ke yïn piɔ̈u guɔ̈p. Wään ë meth ku rou, ku kuec ke kɔn ku rou ku meth. Athöŋ ëbɛ̈n. Yïn ye ku lɔ baby, mama du ku baba du, atiti yïn ya yïn ku kuandu. Kuru baby shower, ke raan ë bï amit piɔ̈u, kuru nyan ë panda, ke raan ë bï amit piɔ̈u. Kuru baby shower, ke raan ë bï amit piɔ̈u, kuru nyan ë panda, ke raan ë bï amit piɔ̈u. Kë kɔ̈k adu, yïn bï kɛɛr, yïn bï paan bï cäk ëbɛ̈n, yïn bï kuan bï keer, yïn bï wën bï thïn ëmä nyandu ke yïn piɔl guɔ̈p. Kɔc cï bɛ̈n, alɔ nïïm, athiɛɛn cï bɛ̈n ke paandu, athiɛɛn cï bɛ̈n ke paandu. Ku pan ë dum abï döŋ ke yïn. Yïn ye ku lɔ baby, mama du ku baba du, atiti yïn ya yïn ku kuandu. Kuru baby shower, ke raan ë bï amit piɔ̈u, kuru nyan ë panda, ke raan ë bï amit piɔ̈u. Kuru baby shower, ke raan ë bï amit piɔ̈u, kuru nyan ë panda, ke raan ë bï amit piɔ̈u. Wën ë bɛ̈ny ku nyan ë bɛ̈ny ku cï ke röt thiaak, cï ŋɛk acie wään. Piɔ̈n piɛth, cïn mara juk, kën wut anyaŋ, cïn Special musician, Boss Lady Galway, Aluɛɛr Abun Chan, DJ Sammy Ba, DJ Lizard on the beat. Hope Sound Production. We are Voice. Alan Mabior Garang. Producer Dean Garang Ramon Chan. Producer Deŋ Gäräŋ. Dɔŋ Rin Promotion. Yek ready wën kɔc kek? Okay, wën bɛ̈ny ke tɔŋ, ke Yïn ca lɔr ya pïu mɛnh yïn de yïn nhiaar. Du cïn nhial acäk yïn ye pïïr jur cïn athiëëc ba ya pak kuat, ë ke bï ba pak raan. Ba lɔ ma tak yïn wɛ̈ɛ̈c ni mɛnh pamɛl. Cäŋ, nyan Pakeny Käu Raan. Yïn yeku loor baby, mamadu ku babadu adït yïn ya ku kuandun. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl nyan bɛ̈nyda, ke raan ëbën amit piɔ̈u. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl dhiëëth mit, ke raan ëbën ajɔl piɔ̈u miɛt. Nhialic du ka bï thiëëc, yïn bï dhiëëth apiɛth, ke yïn piɔl guɔ̈p. Kuam ë meth ku rou, ku bɛ̈i ke baŋuan ku muŋ ë meth, aa thöŋ ëbën. Yïn yeku loor baby, mamadu ku babadu adït yïn ya ku kuandun. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl nyan bɛ̈nyda, ke raan ëbën amit piɔ̈u. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl dhiëëth meth, ke raan ëbën ajɔl piɔ̈u miɛt. Kë kɔ̈k adut, yïn bï kɛɛr, yïn bï paandu cäk ëbën, yïn bï kuandu keer, yïn bï wëndu dhiëëth ama nyandu ke yïn piɔl guɔ̈p. Kɔc cï bɛ̈n, alaŋ yïn, athiɛɛc cï bɛ̈n ke paandun, athiɛɛc cï bɛ̈n ke paandu, ku panɛdun abï döŋ ke yïn. Yïn yeku loor baby, mamadu ku babadu adït yïn ya ku kuandun. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl nyan bɛ̈nyda, ke raan ëbën amit piɔ̈u. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl dhiëëth meth, ke raan ëbën ajɔl piɔ̈u miɛt. Wën ë bɛ̈ny ku nyan ë bɛ̈ny ku cï ke röt thiaak, cieŋden acie wääc. Piɔl piɛth, cïn mar ajök, kënë wut anyaŋ cïn ke mar cieŋ. Nyan adhuëŋ ë piak ë kuat, nyan adhuëŋ ë piak adhuëŋ, bï kë panden ke yen ë piɔl piɛth. Mony riëëu daŋ acï marɔp, mɛnh adhuëŋ ku ka adhuëŋ. Abï ŋic cieŋ, mɛnh wut anyaŋ, paandït yɔŋ, paan abany ku thiëp kït. Yïn yeku loor baby, mamadu ku babadu adït yïn ya ku kuandun. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl nyan bɛ̈nyda, ke raan ëbën amit piɔ̈u. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl dhiëëth meth, ke raan ëbën ajɔl piɔ̈u miɛt. Yïn yeku loor baby, mamadu ku babadu adït yïn ya ku kuandun. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl nyan bɛ̈nyda, ke raan ëbën amit piɔ̈u. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl dhiëëth meth, ke raan ëbën ajɔl piɔ̈u miɛt. Nhialic du ka bï thiëëc, yïn bï dhiëëth apiɛth, ke yïn piɔl guɔ̈p. Kuam ë meth ku rou, ku bɛ̈i ke baŋuan ku muŋ ë meth, aa thöŋ ëbën. Yïn yeku loor baby, mamadu ku babadu adït yïn ya ku kuandun. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl nyan bɛ̈nyda, ke raan ëbën amit piɔ̈u. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl dhiëëth meth, ke raan ëbën ajɔl piɔ̈u miɛt. Kë kɔ̈k adut, yïn bï kɛɛr, yïn bï paandu cäk ëbën, yïn bï kuandu keer, yïn bï wëndu dhiëëth ama nyandu ke yïn piɔl guɔ̈p. Kɔc cï bɛ̈n, alaŋ yïn, athiɛɛc cï bɛ̈n ke paandun, athiɛɛc cï bɛ̈n ke paandu, ku panɛdun abï döŋ ke yïn. Yïn yeku loor baby, mamadu ku babadu adït yïn ya ku kuandun. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl nyan bɛ̈nyda, ke raan ëbën amit piɔ̈u. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl dhiëëth meth, ke raan ëbën ajɔl piɔ̈u miɛt. Wën ë bɛ̈ny ku nyan ë bɛ̈ny ku cï ke röt thiaak, cieŋden acie wääc. Piɔl piɛth, cïn mar ajök, kënë wut. ke nyan cïn ke mär cieŋ. Nyan adhuëŋ ë thiak ë kuat, nyan adhuëŋ ë thiak adhuëŋ, bï kë panden ke në piɔ̈n piɛth. Mony liu na ŋac kë märɔp, nyan adhuëŋ ku ka adhuëŋ. Abï ŋic cieŋ, mɛnh wut anyaŋ, pandït yɔŋ, pan abany ku thiëp kït. Yïn ye ku lor baby, mamadu ku babadu adït yïn yai ku kuandun. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl nyan ë bɛ̈nyda, ke raan ëbën amit piɔ̈u. Kööl baby shower, ke raan ëbën amit piɔ̈u, kööl dhiëëth ë meth, ke raan ëbën ajɔl piɔ̈u miɛt.